Be batala lia, lia, eh. Be bama lia, lia, eh. Be batala lia, lia, eh. Be bama lia, lia, eh. Kumando mame, eh. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Kumando mame, eh. Lia, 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 eh, lia, lia, kumando mame. Kumando matala lia, lia, eh. Kumando matala lia, lia, eh. Lia, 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 eh, lia, lia. Bala bawu, eh. Oh, bena Kongo bezele kwe bala bawu, eh. Bena Kongo bezele kwe bala bawu, eh. Bezele, bezele kwe bala bawu, eh. Bezele, bezele kwe bala bawu, eh. Bawu bezele. Lendo bawu bezele. Babwanina. Kole mu lulendo bawu bezele. Kole mu lulendo bawu batolele. Kole mu lulendo bawu batolele. Lulendo bawu batolele. Kuna mbanza batolele. Kuna bukonzo batolele. Aya kuna bolo batolele. Kuna kimpanzu batolele. Tala lia lia mu nkembo, tala lia lia mu nkembo. Oh, tala lia lia mu nkembo, tala lia lia mu nkembo. Oh, tala lia lia mu nkembo, tala lia lia mu nkembo. Debondo tala lia lia mu nkembo. Lia lia mu nkembo. Balongo tala lia lia mu nkembo. Lia lia mu nkembo. Oh, tala lia lia mu nkembo. Lia lia mu nkembo. Oh, tala lia lia mu nkembo. Tala lia lia mu nkembo. Oh, to. Balongo tukubamane. Ngeta. Yeka batata na bamama bu tweti ha mbongi. Ha mbongi yo yikondolo mitieno yena busa busa. E wo ye mitieno, mitieno mina tufweti landa, buno batata na bamama tieno nde. Ni dina mu ntangu eyi, tuyendi tilokela ku mfumu, mfumu. Balongo tukubamane. Ngeta. Dibundu balongo ti. Tia. Ti. Tia. Ingeta nzina. Malanda Mandebeka, mwe Kwimba mwana Ndamba, ntekolo Kawonga, ntekolo Mbembe, mputuka mutata Ndebeka mwana Nzimbu, mabana mawa. Ntia mbote mbote tieno, eh? Tutondele. Kwambila kwambila dieno, eh? Tutondele. Yenge yenge kieno, eh? Matondo. Ngeta tufiawukiri ni buna buna na mukimba nto mvumbu kulu kulu nto mama. Butole ti. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Mbiri mbiri makanda pio. Pio. Mafula yi. Ayi. Mafula yi. Ayi. Kuba wuna. Wena meso. Kuba wuna. Wena meso. Mfumu na mfumu. Nganga na nganga. Nganga na nganga. Mfumu na mfumu. Bana bafwa. Bana basala. Ngayo, ngayo. Ngayo. Mika mia mbwa. Tulukila kimosi, milamamana kimosi. Bala bansuni. Na yu. Kutusiri kosi, kututukiri, kutusiri mbuzi, kututama ko. Mvumbukulu nkulukulu. Bena Kongo mu nzila Kongo. Ntemo. Ingeta, ni buna tayangala, tasaka beno, tina tia beto. Ngonda ya timbangi tia tinene, mu lusansu lweto lwa bundombe mu Kongo, eh? Ingeta. Yi ni ngonda yibatikaka muvu wa bena Kongo. Ntangu bakambaka ti mvula ntete. Ambe mvu ni mvula, eh? Ingeta. Mvula ntete. Ambe ni yabatikiri mpe mvula, eh? Tukweno zabi. Eka baba tiyarila kwawu, batitana bitini bia miti milanda ka tukwe landa. Bonso lumbu ti tia lumingu, tala ka lukonga na lumingu ko. Mvutu baka wa bundanaka mu mwene bu mpasi. Bakwenda ku bisalu, bakwenda kata lumingu bo batele te ba munika kwenda. Manga, bakiri, mambu nga bu tomo tala tia beto tia mfunu tia bitatu, eh? Tina tia mercredi, bataka tia mercredi. Tia tina ngani tia beto. Aka, tila mawa tina nganga. Tele bo. Bu tusa. Nuku ti tuli kani ke tumanaka. Batusa musinga mulakani benda bakwa kutu beni. Bukaka nani bisikoti na. Bisikoti mpila na mpila tubwila bia. Mu mpila na mpila tubwilaka bisikoti. Bika ka musamu ko. Kani lumbu. Ka wo batele muntu tabi kalenga tabi kabakulaka. Ni hana tatumamaneno bakuluntu. Twatumamaneno bakuluntu. Bakuluntu ni banani? Bakuluntu ni bo bena mitieno. Ti batalanga ti sa wo tokolo butuka kwani. Wo tokolo butuka mvula zandi kubaka zo. Ni bu koka ni bu naka mpila ka mpila ku sa baka mvula za yandi ko. Ka kuna mpandu yisa ko zibakila mvula zandi. Ni bo titsono. Bu keti ko na baka mvula zandi. Lo bu kutula na mvula za yandi, yandi vutulu. Naka. Ni hana wuzitisa bina mene mu kumu zitisa, bungu sa musimba hana. Muzitisa kwandi. Kusa toko na. Ka ngangu bu zilembolo mu bukuluntu na mu buleke. Za nge za mana yoka, nge tuna na hana ka kwenda na ngangu zaku, eh? Ni ka sa ti yandi toko butuka, ka bu za ti kani me, mu ngangu mene mukuluntu. Ni haka ni ndiambula nzila ko. Mu mvula ka ba kwandi. Ka mu haka kani, bungu na mana fundikila yandi. Lukina na luzabu, bitini bio ku me patakana ni patakana. Ni yandi wo kalanda, nge. Ni ya bakanda tingana tina ti, ntubu zitu. Ntubu zitu. Muleke vumina nkuluntu, nkuluntu. Bungu muleke, mbuka yakwe kena mfumu kwa nge. Mbuka yakwe kena mukuluntu kwa nge. Nge watoko butuka. Ka kuna na mivwanza ko. Yandi landi lubutuka bakiri bwesa baka bimvwanza. Ka musamu bimvwanza wutama, to, bana tekela mantwala. Timone tia nkumbi mantwala. Kabaka. Kabaka. Kuna bimvwanza wuta tomana kuna, aya mpangi ka tatala somo. Mukuluntu keri wa ma anima, muleke wa ma ntwala. Mukuluntu muleke ta kwe landi. Bungu bimvwanza wuta tomana ni za bima ye. Timone tia nkumbi matuka tiekela kani batele leo. Tuta lande. Hana ndwenga za kata tomana, mayela ma kata to, bunzonzi bwa kata tomana. Bu tatala sina mpangi bunzonzi bweka bwingi. Aka na mpangi, matokweti. Mabonga bunzonzi bo. Yani yana, ntalaka ka, talaka. Ame zuba geniga. Aka mbongi, na bakuluntu, na mfumu, bongeno, yeko. Eka bo me bu nukwiza ka kunjati ni manje mfumu, ni manje muntu, bala mosi muti dokela nzi bonga ti dokela. Bunsungu siri. Kutukiri ti dokela bo basi kuti nani tia kungani na nzila, ni bo disati bukuluntu nzila. Ka bangana ta nzila ko, me ntima wutula wutula, lomba ni lomba tio. Bu ni lomba tio kwa tata kungana ko, hana ndukisi bukuluntu. Bungu yandi kasila na bunsungu ko, ali hana ndukisi bukuluntu. Tuta wisane? Ngeta. Ko ni sambila. Bungu sambila, bitini ya bingi tuta lembo bakula. Ntangu basambi, wuta tusambila kata baka ko ntopo zo ntamona batika mu sambila baka basebo. Ambo kanga talo tamona sebo baka mitieno ka. Mitieno ka saka nsaka ze. Nge ngati mitieno ya ya saka. Bonso tufwanikisa ti ngeno ya. Ngati ni vundu wana. Nge zolo wana ta kumbi. Bakiri kumbi diaku. Wele ku auto-école. Bakulongesi panneau na biabiansoni, ka buna bu nzila batumula ku longesa. Kanga wuta kutula pressé kwaku wena. Nge bakulongese virage yego, pente ka bwe, mongo wegogo, kansi feu rouge yegogo, nge pressé ka mita kutala kuna kusiri diatila kani kaka kaka ta konderela. Ako ko sukine. Kama na kela ni tseno sa ti pressé wena. Tala pressé wena, ta zaba bwisi. Zaba bwisi akani. Na embouteillage kwe beka ko. Ngati ka bo mu 11 heures batele. Bika mena katoka ni mu 9 heures monze na kelela. Kuna, bo ko yende kwa kuna bunkiti. Kâ nge bwisi bwa kuyôkeseke na go na go. Tala kwa kuna ntinu zazingi. Zi, nta kufuta tula kuna kuweyi. Wele sukina mu. Bungu pressé ta pressé. Bule bwabana na bantu kutile bo, bwabanaka. Nyakala ya amame, abasiri batele bu. Bungu kerela mitieno. Kela mitieno. Luzingu mbo lukutambula. Luzingu mbo lukuturisaka na dire. Bungu luzingu na ntumwandi nandi. Na mfumuandi ye nandi. Luzingu mfumuandi nandi. Luzingu batele mu lumputu ti la vie. Mfumuandi ye nandi, kuti zitisa mfumu yina, ngati yandi mpe kaku zitisa. Ntangu lumona beno ka ta zingila ku bubele mbuta mbangala bele simba nsuki za mpe zibula duka bungu mitieno biri yelaka. Mu kukela kwa mitieno, ni mba mu luwawanu, na mfumu luzingu. Ni lwengesa ka kwaku, lwengesa. Ntangu zakaka nzila landa mbazi kutele mpimpa. Tala, mbazi kutele duka. Nzila kwe yiki, zakala wo. Ah, nsekele akani. Kani kuta kwenda. Kwa muta, sa kuba kuzingila maka, kuna bungu, mfumu luzingu, luwawane. Kâ nge mfumu luzingu, na mfumu luzingu, ka luta wawana ko. Nge, wu menze na, meni sa. Gotra, mame, waka bantele tangwiri ke kwani. Mame, mame, nse. Beta landa batata na bamama. Batele ti wakula fwa wa fioti. Fwa. Bungu beto na beno ti tutina kata ti mini lu fwa. Wabu tieleka, bunkuta bukwe beke neto, bungu luzingu tuzulu kwa bana. Ka butina lufwa. Luzingu kutala zitisa ko. Ni ke talama. Butina lufwa, zitisa luzingu. Buna, tia ba mu nge beni. Wakula fwa fioti fwa, wa fioti lenda fwa. Yandi bu kiziri wasala salu tiandi tia Mpungu. Kâ mvula zole zinengi mu sa manisa salu, tianga ni bingi ni kwenda. Kansi wuma ka yaya se, kansi nzila dituriri, salu siri tia zenga mu zenga. Keri tata vutu kutêla ti ninga ntondele, kâ salu tia nkono siri sisa. Kala vutu kala na manisa salu tiandi. Lenda vutu kuzibutuka, vutu kuzibutuka nge mvula zole kwa zenga. Bena ni kuhana bonus, bena na mvula 10 ya ntoto nti, kâ mu kumi lwa na nsoni zole kwa zenga ku, ze mu lutangu. Meri ta landa. Mvula zina zazole tomo sala ku bokisa bonso buna babutikila. Salu tiaku tiwiri. Ko kusiri ka faso bana kani. Ni distraction quoi, hein? Ni ntangu, hein? Ni bo quoi, ya, ka. Bwana ka muntu batambika ku mission de service. Mission mena ni ya 2 mois mena, wele à l'étranger. 2 mois yina yiwiri mission nani mi? Wiri. Yandi kwa tata, me prolongation ya mission, hein? Me salu tina tiwiri kwa ta mulanda, hein? Mama. Tala kuna salu kuna kwa bele kwe salaka. Manisa, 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 me mingu la kaka, nukusa pele ko tumingu to. Lomba, hein? Lomba. Ayi ka tinda, tinda wumi kwa. Twe Bible. Tubonga lumbu tina tisiri kwe zunga ni kwa kuta kwenda ku salu tina kuta kwe seka boka, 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 ntani, ame kala nzika kala, kwani, keri kwa. Ntangu mona bala beko kwa, mwana bele misa ye, mingi, mwana bele, dingiri katuka we. Salu tiari tiwiri. Ka tala ka tiwiri ako bakulendi. Salu ko tilombo wilaka. Batêle ti ni nge songela bantu bo nzila, ntula kuna kata kuna, baka bazebi ako. Kâ nge zebi kuna kata kuna basongela nzila. Bulwele, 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 kansi kata lwe tula nge wele, landa nzila zaku za, kaka bantu kata kutula kuna kata kuna kuni yima bikata, démarrer nani? Yangeri. Bungu bantu kata tuka tula ku démarrer nani, kunungisa. Bakiri mama. Kuma ni kuma kuba landa kulanda tabi wakala wunda tusa bantu bangana. Ni hana batêla mu lumputu, mieux vaut tard que jamais. Moi, tu t'es rattrapé. Buna sambila. tatumweno kwa bakula. Ka tasala na mbongi ko. Ka mbongi zatika mu nitu zeto. Mbongi zatika mu mitima mieto. Mbongi zatika, wo ka luvukane bole batatu na baya. Ni ntia misamu luzonzelaka yo. Ni ntia bunsungu luta landa, luta sa. Bo mbongi na bunsungu, koko kwe banzele, koko kwe zonzeleke, na ko yirikiri mavanga ma mbongi ya mbote, bantu babote. Mbongi ya yibi, bantu babi. Tala mu luwawanu kwa lwena, mbongi ya yibote. Ka tala kuna mu luwawanu ko mbongi yo. Ya mbi. Bungu yandi bu katele bo, kaka mbo katele bo, na kaka mbo kasile bo, ni mwanga na lu. Nsangamane bu. Bonso samu taka me malanda tiari. Mu dibundu bamwangane dia kimpeve. Tia nsamu bamwangase. Bamwangane mu bungu dia makwela. Bamwangane mu bungu dia bi mvwama. Bon, tia nsamu lusambililaka. Ni yula lufweti kuti yula, tia nsamu tukwizi sambilila. Bungu kuta kuluvukasa na kuta kulumwangasa. Seno a mpezolo. Teti seno a balance. Nsamu tuvukasa na wuta kututula mu contradiction. Bu lusa balance bene bene bu lubaka mvutu. Muna mutu mutu mbo kabaka mvutu anu kata tio. Mbo ka buta buzengi tasa. Ambe nguria musamu ni ano mfunu wunu wa. Ka buzengi bu mene bu nkabakasa, kilo kiani ka bu baku. Babula ni babula. Nge bu tawa babula, yanuna kaka yeta no ka yeta na fwiri nsoni. Tala, yandi kwani liemana kwenda, ka nsomoka kwenda, nge tatamana, tatamana. Ka ntangu zakaka yandi ta kwiza na buzengi ni yandi ta baka. Nge wena bunsungu keri ma nima, ni buzengi bu kata yamba, ni bu kata tu. Tata na mama. Tutondele. Tibele tia mpimpa, bonso mu mwene mfumu. Tubele adizi. Mama yo wiziri, tata Nzuzi kani bu, kani bu poto. Ka me, dibundu diaku ka tata mona. Dibundu ku tata mona kwe. Apo kwa. Oh, yika, nge diata kwe diatiki. Me bawu na kani muntu kata kwi kumokesa. Ha? Wata mona weno kutelaka. Etele mame, ntine tindemvo. E bo nge, mu dibundu, mitieno mia dibundu mia zebi. Ambe dibundu e bu di tata, mitieno bu mi tata. Wo balendi kulandila, tala tata, tala mama, tala mfilangani, tala mwana. Bon, nge mpe mu dibundu ntama mpe weka. E bo nge, bangwala bobo bafwilulu ku tala nkaka yo mfwilulu, tala yaya yo mfwilulu, tala mpangi yo mfwilulu. Nge kuna kwendaka. Wo kani. Bon, e bo meno kuna ni kwendaka. Wo ka nzebi ako. Après mama yibele mpe wande kotele. Oh. E bo nge, meno nziziri mu part ya tata Banzuzi, parce que tata Banzuzi, landa kwa kundani. E bo nge, me landaka, wo kani. Donc, me part yandi nziziri. Etele wa mweni mvutu ya mweni. Donc, ntia lukwe moneke ti mabundu wakwe mwanganeke. Lukwe seke mwa busa busa, na matola mu mabundu. Nsamu kwa mimi mia buzengi na buzoba. Toko zaba nsamu, ngati wasikama. Taku zaba nsamu, ni mimi balu mwina bwa wubi. Buno batata mama tufunga. Tutondele. Tata na mama nsila. Ni hana wa butieleka, nsangu tutate. Ka tudingaka bantu musamu. Luta landa? Malanda ni hana katela ke buti, babole tusabi. Bu tuba babingi mpe tusabi. Bungu bu bindamana bantu. Bu vuka nkari na zengi ndandu, na yuma ni nsubu. Nge bo kakata mwina, yandi mpe bo kakata banzila na kata mwina. Yaya na kwa yaya. Ka buna wuludelakana mabanza, mbo ludiata nzila mosi. Ntangu zakaka bo bubelaka. Yandi nkono ando nandi, zebi ti ni koka na buna naka kana meka bu, ba. Kaka tambula ko kubika nge kaka. Nga wubeleke buna bo nkono wa yandi nge mpe kwa bela kwa, buna na ba kwa wo. Ngina mente ya mwatu tu boma dere. Nge papa mukini, nge tia nkela ko mena tuku kwenda mona ku, kar, ka bantu mpile musati ku baka nawo. Ngeta. Tia nani wateti banga mukunu, ni baba dinga bena batela bampila mosi. Kani yandi kasarila ngolo kalanda bunsungu, bungu yandi kata vuka mutamuna na mepo mvukiri. Banda kana tiyeri nge mpe weka tiyeri. Tata, beto ku nkono kwa tuvulusilaka ngolo, ntiangu bu lutelaka buti. Nsamu wena ku, enda wahana ku munga bungu. Tamana kuyayasa, mbeni yandi landa mambu. Kani nsamu wena ku, wele hana ku wa wulombo na ngangu. Yayasa katomo ku yayasa. A nge bantu wukavutu nyongena, bantu wukavutu fwemena. Bonso bu tawe songa mbuta ya. Yandi nga nafwiri. Kaka mfo. Kaka. Kaka. Mu nkaka zozo za bamama bo, babuta bamama ba beto. Donc ni yandi kwa wasala, wa wumo. Donc ni yandi fwiri. Ni yandi fwiri. Nsangu za ntu risi menga. Onkatu, tusila zo. Mais ku bobo, bakawa tubunda na kaza bazi. Ni hana nsangu ni tukweteke bu, wata nkuma bangula, ta bangula wafwana nkuma ya nsoni. Bungu nsangu zo ka zikwenda mene ni yana ni bulu zonzela ke. Yambe tala nsangu. Ka lumona kanti, yandi kazena nandi kisalu. Kani, mu watele mutu, turisakeno nsangu. Bungu mutu wena carrefour. Babansoni na biabiansoni, wumene bu lumona ka bu ni sa kwa, bu ni sa kwa. Nge mene banzi bu ni sa kwa bu. Buta kuna wakaka, wizire mene. Meka ni tazaba. Okumbuka ibunu bo. Ame nani moneka. Mu lumputu bantele nkumbu irresponsable. Bungu na contrôle kwa na maîtrise ya bantu baku. Ka baku bakumbika. Ka tio bantu, peleko, kuna ka bakusaka confiance ko sekere ke na bu, bunsu. Ka nge banziri kwa mu mpila ya nge. Tia tâka ti tasakeno mayela. Me tata na mbuta nana nuvutula matondo. Mwana wo, nsamu wena ku, dukisa we bana. Wubâ na mpemba, mpemba aku ya baku hana. Wamana yayana, bakulonga, wa. Beta landa, yandi kiri bana bo bomba bomba, mabe, me ntia ndomo na secret. Muntu tia samu ni bena na secret. Banza nkari zi bata ba nka diamba, bantu beko bazaba sa ti ni diamba bateka. Kena ka sara mwelo ko ti ni diamba, mais bantu beko bazebi ti ka ni diamba bateka. Bena bantu bawu. Na batekaka bibikisi mpe ndiari mosi. Bena zaba seno ka bikisi bateka seno na basumba seno. Kâ nge bu tatelo kuzaba ko. Bele zaba. Mfundu zaba kweti. Bateka mpe mata. Bele zaba seno. Nge bu kutâ ti ici vente les armes. Muna bawu na bawu bele zaba seno. Kongo kwa zaba tolo ta mpanandi. Koko. Beto mpe ntiangu tâka ti, beto bu tumonaka, be bantela kwa nsangu, tika sila zo, ntika sa. Ambo ngatu nsamu ta mwina mpasi mvutu ko yandi, bakila. Ame ka nzebi mama Zebi. Nzebi mama Sunga, nzebi mama Ntongo. Nzebi tata Milandu, tata Malonga, tata Bibaba Nsoni. Me nge nsamu wena ku me nzebi ti tata Malonga, tata mama Zebi, mama Matu nsamu wu, ni wu kadila, iyaka. Me nge kuzebi ko ti yandi ti tini tio tiaka tomolo zaba. Me nge ni mo ta ko yete ne mpasi ta ko mona. Me tala ni musamu ka bombela. Me nge bu ta kwiza soko meno, oh, ka ko nsamu ke. Mama ti ngandi, tata ti ngandi mayizeti. Eta ti nsamu wa, oka, ntama ti, oka mbe bu katusa. Me nge mono ti yandi ka ngana nkama ko ni kwa mutela ntieka sa. Ka tio ta nkama yayingi ku ti nyama tia yandi. Bakila yo. Nge muni yene nye. Ka tio vungula ko yandi. Tisambile kabela ka mfumu alta mona. Bakwa ku multimilliardaire. Ka mwa ndosi katambuli ki yivunga se, ntu ti kayula mipata ndosi. Mipata ti mia mbangurula ndosi. Ka ntama muntu fika kwa toma fi mbangurula ndosi. Nsatu andi kafwa. Ni yandi mbangurula ndosi kafukila mu luzirila. Meri ta landa. Tia tutêle ti, ntubu zitu, mpubu zitu. Muna muntu kabaka mbo kandi kasala salu tiandi. Beno ntangu zakaka bu ta ko mona, yandi bu ka temi mvu, e ka bo ni yandi. Kansi, ka mona mpe kadi, ntima. Mbo fi mwa mwana, ntia sama kadi ni ku ntela. Kansi nguria musamu ni kwe, yandi. Tio ndozi ye kwa katambuliki, yita ku muzunga se mutu, ngana yi ndozi ya nani, yenina. Kansi yenge, yenge, nyene ni mwana wo. Mi mwene kaka yi ndozi ngana ya nani. Fi mwa mwana ntia sama kadi ta ku. Ndozi mpe yele na kwa. Nge mpe matimuna maku mpe ni mo ta ko yende. Ka bu ta bangula samu ntangu zakaka. Ika me ndozi ntambuliki. Bibili bu. Tata mole yirika tiandi wa tumu yawa. Ntonda waka, tonda. Ntiangu tuhana kani kati muntu wena nsangu. Ntiangu tâ ti nsangu bakiri songo zeko, ayuti ka yibuka kaka butieleka. Ka tabi wasarila ngolo watusa ku mutu. Bungu muntu na muntu wena diambu ko na kakora tusa ku mutu. Wo bakiri mvutu muna diambu dio ko na kora tusa ku mutu. Ntangu zakaka dina ni koloka muna nzo aku. Samu ta ku musi mpasi, wuzi wa banga. Ka tio bu ta zela na bu ta yabula, tata wele hana mvutu ya musamu ko nge, wa nge ko ye kuneka. Yandi wuka tâ ti, a nzena bangula ku mutu, me ndozi ntambula. Nge bu tâ ti, a, nsangu ze ko ta kumbene bo. Ko ta, a, beta nsangu ze kata nani, nizo songele ti, ngana, ti ngani mazi, ti ngani mazi. Ye bangule ti, nsangu ze. Tata, amba, kameni bwawu. Ntangu zakaka mpe nkumbu ye ko ka dulotolo. Nkumbu yina ni katanda zabila ma, yela. Ka buna ka bata bangula nkumbu yo ko nge zebi nkumbu yina kana. Yandi loto nkumbu yina kazabila na muntu. Ka nge bata yetela, zabila ya muntu nkumbu ya wuye. Mpe ye veni bo yitani, bo yina sarila. Nsangu ni tata, na tusaka ti. Beto ka twazebi eti ko mpeve kani nsi. Tatiri bakangama mayindu ma tinsuni. Ka peleko mayindu ma tinsuni suka kwa ma sukaka. Ya kufi kwa menina. Ka ma mpeve ka mena nsuka ko. Lambuka makwe, lambuki. Muna bitini bitini, muna ntangu, ntangu. Muna bilumbu bilumbu, muna mfufu. Nsangu ze ko wabaka zo zeka mvula 15. Ka mvula yina 16, ni yana bakuziza, bakurila, kwizi mona butieleka bwa nsangu zo zi wabaka. Ika nge tala ti walosa zo kwa. Ntangu na bifwana kuta kuzaba ko ni baba na waka. Ika mini yengole. Buna, tabakuleno lusambu. Tabakuleno bidimbu bieto. Tabakuleno mikayulu mieto. Muntu na muntu wena na ngangu. Muntu na muntu wena na ndenga. Nsungula bobo tukwe yiki kibima. Twasakeno ma, mayela. Yela. Mu ngangu to, na mayela ma. Lelo mona yandi tata andi wamutêle. Ntangu ya malengula, tabi wabongaka vino, watsamunaka, mboko wasaka ya meka. Yandi ni buna kasa. Nge bu ta kutula ni bo kasaka, nge mpe wele wuka kwa kasa. Kansi yandi ko dandi kabakila. Bo kasa buna tima tie kuti yi, tiyilama. Ana nge bo kata kwasa, nge kabaturi. Ka kodi nge ku, zebi. Kubakila mambu. Mbo ka nga bu saka bu ti kwasila. Mbo ka dinga buna basi. Bungu yandi kasa ba zebi ka nge e bu wabela. Nge wuta kutoni yengula waka yengula. Mambu. Ntiangu tata. Kuvula ni mpe yula nzisila ka ko. Ta kusongele mpe, bitini biaka. Ka nge zimba. Mbo ka bakasaka bo ngana ni bo. Mbo ka ngana mbo ka. Mbo ka ngana mbo ka, mbo ka, mbo ka. Mpeve zabikisa, mpeve bikisa, mpeve sunga. Ka kutusa na titezo kani, nge mpe ni landa waka, landa. Tuta wisana? Muntu na muntu mpila andi ko mpe kabutukila. Muntu na muntu mpe mikayulu miandi mie. Yandi kakotaka nzo ya nganga. Kazola sambila. Kansi yandi beni mayela mane milanda kazaba mpimpa kaboka sa. Musamu ni ko na dinga muntu muyirikila yandi beni yirikaka wo. Mpimpa bu yifwana ntangu yifwana tala tibulu tieko kakotaka tala kaboka sa dubulu bole wa, wayirika. Kuturuka lo mwa kwe ganga ni kwa. Bu kwe se mayeza, yaku be, ye, wazengo maka kwa. Kata mu mpimpa gangi ye. Kata gangi ye mu mpimpa. Me nge bu ta mona kwa tse, buri mu sakana ma musi mu kwinda kofi, kata ta mpimpa sakana ku sakana. Ni lola waka lola ka mo. Kata landa. Ngeta. Buna, si tabeno basikama, eh? Wamana bâ wahangama nge beni mu kati yaku. Wo wa mbote wuta kutulula mbo bakula. Wo wa mbi wuta kutulula mpe mbo bakula. Bo bâ na mayela ma diati bâ na ma sari. Tuku ni zingi mayela, eh? Tuku ni zingi mayela. Beto na beno lusambulu lweto lwa mbongi. Beta landa? Bungu, beto lusansu lwa beto mu kindombe. Ngunza, ni kimpeve kieto, ha? Mu bitini biabio nsoni. Ngunza. Bula Mananga, ni lusalusu. Bula Mananga ni lusalusu. Bwe basarisilaka bantu. Bwe banwaninaka mvita. Mu kimpeve, yo ni Bula Mananga. Dibundu dia yiza duka dia timbangi tia tata Nzungu, batata ku sakana. Nsangu tuli monanga, na tumonaka, nsambululu ya bangunza bo batokolo duka, wutomo ya landa, kale bu mana timbangi tia mpelo, timbangi tia misioni. Biolo kwa bi. Peleko, ni timbangi tia bunganga bwa nkisi. Kola. Lusambulu mabundu mo masambiri kingunza. Tala ka bidimbu bia mpelo ako bibâ momo, bidimbu bia misioni. Mu bungu dia nsi, kimpeve, nsambulu na ntwalusulu ya dibundu. Bobu ka kwenda ku bampelo, siri bonga bio bo basilaka, bawu, wizi sila mu kingunza. Bu ka kwenda ku bamisioni, ka ko mona buna basilaka, wizi sila mu kingunza. Bungu tio ti bazabaka, ni tio basarilaka. Leta landa, ni tio kwa kazebi. Mais bo wo leta kayôkela mu kingunza, mene kayôkela ku mpelo, kayôkela ku misioni ko. Ni kingunza ki kata sarila, luswaswanu mbo lubâ lwa lwingi. Luswaswanu mbo lwa lwingi. Yandi tikulu na tikulu kwa ti nandi. Mais mvita za yôka ngolo. Tata Nkunku, kata bwabana luka, kana sambila dibundu, kata Nkunku Roi Auguste. Wizi kumonekena muntu nkufi mwa moyo, tala bakata tuku, fileka lwati ba. Mvita ngolo zena kuna tina mvita za lupangu lwawu. Ka sambilila bo tusambililaka beto ba mpelo, mu nunga mu mvita zozo. Tela mboni buni, bata kukungwinda makubu. Makubungu tikulu, eh? Makubungu bangwindi, bangwindi, ni ko ku nsatu bangwindi makubungu. Bana ngolo. Bangwindi makubungu. Tasambila bo, tusambila bo. Ka baka mbutu zo. Mbutu zo bata kunsongela ni nkefu. Kwa ku mwana. Ni zo kwa yôka. Baka chapelet ya Saint Michel. Chapelet ya Saint Michel meka nzeba. Dinga kwa mbo mona. Wacha. Yuku nzuri meze. Tilikana. Meni tata Nkunku. Wa mukufi, wa moyo, wa tata Nkunku. Wa ndombi. Ndombi, meni tata Nkunku. Wacha. Na baka chapelet, na seba, na seba. Mbuka chapelet yi bula bula, meni bomba chapelet. Ka yula ni yula. Tia kuma teka article za matu, nzila Total. Mais moto na moto abotamaka, alaka na bwanya. Bwanya lokola sagesse, alaka bwanya. Okozala kulutu, kasi leki alandi yo na nsima, aza na bwanya, yo oza na bwanya te. Lokola mpe yo okozala leki, oza na bwanya, oza na bwanya te, mais kulutu oyo akota liboso, aza na bwanya. Yango wana, ayakisi biso ti ebongi tomibakisaka. Mokolo atosa leki, leki mpe atosa mokolo. Mpo moto nyonso amikokisaka mabe. Na makambo mosusu, yo ozali mokolo, oza na likambo oyo ekolongola yo mpata. Mais leki oyo alandi yo na nsima, aza na mpata, yo moto okota liboso, oza na mpata te. Soki ozali na boyokani na leki, okobanga leki na yo, leki ntango akoyaka, okobongisa likambo yango ekobonga ekende liboso. To, yo obotami liboso, oza na bwanya te. Mais likambo oyo ekweyi, ezosenga moto oyo aza na bwanya, oyo akoki komanyola makambo, kobongisa yango mpe yango mpe eke liboso. Ni na wana azwi lisese ya mokumbi motuka. Yo lelo ozwi motuka. Oyebi kokumba motuka, mais code de la route oyebi te. Yo soki ozwi kaka motuka, mpo okoki kaka mvuu, mbala moko, code de la route, ozo respecter na yo yango te. Makambo nini ekokomela yo? Tokanisi makambo ekobonga te, okokutana na mikakatano. Mpo te yo okoti na motuka, mibeko ozotosa ya motuka, ya kotambola na nzela, ozotosa yango te. Lokola mboka. Mboka etambolaka na mibeko. Biso basambeli, faut totosaka mibeko ya mboka. Po te mfumu asosoli lisusu ti awa bakoko na biso, ntango bakobondela, bakobondela mokolo ya misato. Oyo biso bakobenga, bakoko na biso bakobenga mpika. Mais awa, lokola mondele ayaka, ayaka na oyo ya ye, ayaka lokola koimposer biso, tokoma kobondela mokolo ya lomingo. Po te soki olingi mokolo ya poso yo obondela, bamisusu bazalaka na banzela ebele, bamisusu bakozwa nguya te ya kokoma. Mpo na nini? Mibeko ya mboka ezokende ndenge wana. Asosoli biso lisusu ti na sanza oyo toyali, na bokoko na biso, eyali sanza oyo tobengaka ba mbula ya liboso, c'est-à-dire mbula ntete, ebandeli ya mbula. Mondele, ntango ayi, amemeli yango na ndenge na ye. Mais epai na biso, na kosalela bokoko na biso, sanza oyo eyali nde ebandeli ya mbula ya biso epai ya Bena Kongo. Bena, soki alobi Bena Kongo, c'est-à-dire Kongo avec grand K. Ya Bena Kongo, ya nde ebandeli ya mbula na biso. Mais comme boyo bayakaka na oyo ya bango, bayaka ko imposer oyo ya bango, oyo bakoko na biso bandimaka na chicotte. Yango wana tokoma komona esambeli ya bangunza, oyo baloli ngunza. Po te mbula mananga eyali kobikisa ngunza, eyali sikoyo d'une manière molimo na biso, molimo. Mais mbula mananga ya nde kobikisa. Soki tolobeli kingunza na biso, yango wana boyo babimaka liboso, ba kaka na banzela mibale. Soki asangisi kingunza na ye na misala ya bamupe, c'est que ye wana akende kozwaka maloba bamupe kuna, ayaka na yango, asangisi, ayi kosalela kaka wana po baka wana batie na motu na ye. Soki mpe te, akozwa oyo ya bamisioni, po te ye mpe akozwaka maloba oyo ya kuna mpe, amemi mpe asangisi na kingunza na ye. Soki toluki moto oyo asala na bokoko, akokangama kaka na bakisi. Ye mpe akosalela na ndenge ya bakisi. Mais mpo na kozonga na bokoko na biso, ndenge ekomamaki, eyali mpasi mingi. Yango wana, ntango bozoloba bangunza, oyo akomema oyo ya ndenge ya ye, oyo mpe akomema ndenge na ye. Mais biso sikoyo, tozonga sikoyo na bokoko na biso, na ndenge bakoko bakosalela bokoko. Po te na ntango ya kala, bakoko na biso bakosangana. Mais na mikolo ya lelo oyo, oyo babengi mbongi ezali te. Mbongi sikoyo ekomi nini? Ni banzoto na biso, na mitema na biso. Esika mibale, misato basangani mpo na kosalela bokoko, wana ekomi sikoyo nini? Mbongi na biso. Yango wana tosalela na ndenge wana. Mfumu asosoli lisusu mpo te lelo nani tobondeli te. Yango wana tozosenga, tozozwa te. Apesi mpe lisese ya ye moko. Ntango azangaki kimia mpo na esika oyo tovandi awa, ye na ndoto akutanaki na Monseigneur Nkunku, oyo ya catholique, Monseigneur Auguste Nkunku oyo ya catholique. Ye mpe ayebaka na ye te. Asosoli ti non, amonaki ye, ayaki mokuse, na mwa libumu, nzoto mwa mike. Ayebisaki ye, mpo yo, mpo na bitumba oyo na yango, luka poivre noir, chapelet ya Saint Michel. Alakisaki yango. Ye sikoyo mfumu atuni, soki nakosala ndenge nini? Biloko wana ngai nayebi yango te. Luka kaka chapelet ya Saint Michel, okozwa. Mfumu ntango alongi na ntongo, ake esika na Total awa, esika batekaka biloko ya babupe. Centre d'accueil. Na foyer Abraham awa, na centre d'accueil, esika batekaka biloko ya bamupe. Atuni kuna ayaki te, bayebisi ye okende na Gervais. Ntango akende na Gervais, balakisi ye chapelet ya Saint Michel, amoni yango. Alobi oyo eyaki mpe ndenge wana. Na nsima na yango, ayi epai ya père, akutani na ndeko oyo asambelaka na église, abaki na Saint Pierre Claver awa, amemi epai, mais balakisi ye motindo bato basalelaka chapelet ya Saint Michel. Ntango azongi na ndako, ye amanyoli lisusu, amituni lisusu, atuni lisusu molimo. Mais biloko oyo, soki nazwi yango, nasaleli yango, bato oyo ngai, bakoko oyo ngai nabelelaka, bango baboyaka biloko oyo. Lokola batata Bweta Ndongo, bango baboya biloko oyo. Bakufa mpo na likambo wana. Mais soki ngai nasali biloko oyo, ekosimba te. Wana bakoko na ngai ntango bakoyaka, boyokani ekozala te. Yango azwaka biloko wana, atiaka pembeni, asalelaka se bokoko na ye, mpo te mission na ye eyali na kolanda nzela ya bokoko. Ndenge oyo bakufa na kobundela bokoko na biso. Babwe na bango oyo mondele amemaka, bakufa mpo na likambo wana. Lokola devotion na ngai eyali ya kosalela bokoko, biloko wana nakoki kosalela yango te. Nani yo, Monseigneur Nkunku, na ndenge ye amonelaka, na enseignement oyo ye azwaka, ni ndenge wana mpe ye amonaka ti non, mpo na bitumba, ebongi osala boye. Ye mpe alobi, soki ye andimaka yango, kati te mokolo ya lelo oyo, na awa, na esika tovandi awa, ntango tozalaka na bitumba, yango ba biso ti non, bokosomba chapelet ya Saint Michel, bosala chapelet ya Saint Michel, bosala boye. Mais comme wana, bakoko na biso baboyaka yango, bakufa mpo na likambo yango. Yango wana ye mpe aboyaka na ye, abelelaka se bobele bakoko na ye, akangama kaka na bokoko na ye. Yango wana mpe biso lelo oyo mpe tolanda mpe kaka nzela wana mpe mpo na kovaloriser lisusu bakoko na misala ya bakoko na biso, mpo te tozongisa losambo na biso na ndenge bakoko na biso bakosalela. Na mokuse wana, mfumu asosoli biso. Batata na mama, bolimbisa biso. Balongo, tukomane. Ngeta. Kati muntu wena nsangu ni bandozi, bampeve mu lwengisi. E lubonga longe, lubonga longe, a lubonga longe, tsuku ata nsamu die bwa konongo. A lubonga longe, tsuku ata nsamu die bwa konongo. Tata na mama, ni yenge tete. Yenge. Ni yenge tete. Yenge. Ni yenge tete. Yenge. Nzila ko tisonga. Yeni tata Madoka mama dozi. Mwana Nsundi. Musi Kwimba. Mutekolo Ngandu. Mutekolo Mvimba. Samu kuwa wulu tawa. Sabongolo dozi. Esimbele. Ebikele bingwa bingwa. Ebikele bingwa bingwa. Tata mama ke, ngala mama ngala tonto, tata mama mata. Mitimi, Ningana me ningana, zonza bazonza misamu bata. Tasimbeno kaka. Bubu tweka bele bu. Aya mwatu bu babele taka neke bu basiri bwabu bu. Nsungu bwabu kasuka busukiri. Bobu ni zengele zengele ka buti ko tio buti. Buti. Mabengele. Tataleno. Tinzengele tita kwiza na nkundi. Musamu wa toko yoka ha mu ngonda zo za ziyokele, za zonzela. Kelera mu ngwe. Kelera mu ngwe. Musamu wo buna butela mane. Tibakala. Nzo yiziba manuba. Meri tawa. Ntandi ma nzo yiziba managa. Tuwa bukengi boni boni tindi tindi ayo ko bokumba yini kika, kika, kika. Oso ya zingi zeka bwa. Omugo. Nziza. Ka buna butu zabidi. Na butu tini fuka mayenga ga nda kwa tia wa bobu. Mumi tuta kwa ga. Ya simbile ni tukubi. Twandi tambula mazu ma banzenza, ma ku mbazi. Tataleno kwa. Nzengele tatina na nkondo. Beli tabwe. Ngeta. Tabonga longi. Ngata samu lubwa. Tabonga longi, ngata samu lubwa. Ni fweni ndangu. Ni fweni ndangu. Tilezi wiri. Mfuku kwa bika ku. Meta kwe. Ngeta. Buna. Buna mensoni. Bakona se mukutu butu tatu mwatu butu siri ke bu, mwatu butu siri ke bu. Ni kwa mitu wiri, mitu mwa ndama. Mitu ni katako tu nata. Ni mio tusimba mu ntima. Ni mio tubele nami. Ni mio tubele nami. Kunga weko batanga. Temu ta wuri na tango kela nso wa bwana bie ya wabi. Mwana bu wizi ke kolo. Temu ta kiri na tango kela nso wa bwana bie ya wabi. Ya wizi ke kolo. Temu ta kiri na tango kela nso wa bwana bie ya wabi. Ni wo bambuta basiri mia mana ta. Wadiri ya ngumbie. Singa wantabokele mu nzale. Wadiri ya ngumbie. Singa wantabokele mu nzale. Wadiri ya ngumbie. Singa wantabokele mu nzale. Akana ntiri aliko. Singa wantabokele mu nzale. Akana ntiri aliko. Singa wantabokele mu nzale. Wadiri ya ngumbie. Singa wantabokele mu nzale. Wadiri ya ngumbie. Singa wantabokele mu nzale. Singa wantabokele mu nzale. Singa wantabokele mu nzale. Singa wantabokele mu nzale. Ngana kabuna ko. Bambuta. Miamiansoni mia kwa batiyirikiri, mia kwa batitela. Nsimu kwa. Ntangu batê buti. Mumuna munga mvu hana mayela. Mayela ka mena mu mvu ko. Mbuta ze kwe ze mbuta mpamba. Kani tima muntu ka tiena moko kani, kani, kani. Moro mbuta mwantu. Tuka mbuta ulanda te mfwilu kasila buta mwana ko. Kena mbuta muntu ko. Mbuta muntu ni ko bana bana. Meli ta we. Mbuta muntu ni ko bana bana. Nga tala ti mwala kani mbuta mpamba. Loko samu ni bo wenena. Tiya. Ni bo wenena. Ka wuta tala buleke ko, ka wuta tala bukuluntu ko. Ka ngangu kwa wuta tinga. Buna batata na bamama, ni bo ndolongesele. Ka nzebi ako. Ka mu ngonda kakwiza, katiza yikwe. Yandi wo kwiza tutalanga. Mwezu kakwiza, aleluya, eh. Yandi wukwiza tutalanga. Mwezu kakwiza, aleluya. Yandi kwiza tutalanga. Kaka mu ngonda kakwiza, katiza yikwe. Yandi kwiza tutalanga. Kaka mu ngonda kakwiza, katiza bikwe. Yandi kwiza tutalanga. Samuno, wa vilu vilu. Wa vilu vilu. Telema tukalema. Handa ma, nzo zazi bantu bisi, mwatu. Busi tulile ha nkanu, mbweni bu hana kota kwa nkunku. Bo konko ta nsonza. Nga kani bamona ti kapokoti, mbaka yo katiti tindu ku mbazi. Ku bwani tika nsengele mbele kanti, mbazi, eka ndwazi. Eka meme, ambo kumkaluta mama, eka bundi. Donc, buna kansi hana kabakiri, zuna. Kelela mungwa katumanga andi. Buna batata na bamama, ni mo mapele neto, basongele. Nzambi wabonga. Wasa. Ntabo nusuka kwani tari, enka sukulu. Echa. Ntete ni nzisonga kwani, nzila mama Neria Neria, musi Mbembe, mwana Madima, mutekolo Mayama, mutekolo Kawonga, mutolo wa kumira mina. Azimbala munda psema, mbangu wanda psema. Nsangu malo, nsekeleke, ambela ati kubaka tulo. Esomi ni mosi kumbakilo mayilu, mosi kwa kunkambakana mu ndunzi kabona bo ntamana. Batata ba ntieno leo. Nsangu za ku malo. Ntangu yifweni mu nze kota, nta seka, ka nta baka tolo ko. E nsomi ni kumbakila. Yo ni mayindu mata kambakana mu ndunzi, kansi mari momo malumulu mu bunsungu momo. Après mpamukini, ka nta mbe baka tolo ko, mu kabi ntia bitezo, anti kwa. Nika. Ndiri ndolo kana nsambiri, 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 après nta bingula 14. Kumbingiri 14, kumbingiri 14, kumbingiri 14, après kuna, ni mvutulu lambalala. Nsekele, mwa tolo mfiziri après. Ka bambuta babingi. Ka mbuta zina zibele, banta monaka muna, ka bili tata Mawono, batata Banzuzi, batata Bakarangi bene, ku chaise bamana na yala. Chaise ka bamana yala. Tala tiya. Me nta bandaka mpe, réalité yibeleke. Me nti kata, kansi lukotele batata. Ka lubatikiri mu sambila, luta kungana, luta kumvumbula ko vraiment. Ete, yamba beto tubatikiri ke. Ka nta tala mbongi, tiya kwa tomonika, neti mpimpa. Mu ka nsanda batata. Bakaba bana kwe lwati biyunga bia bantama bia batata, lwata batata bakwenda ku madisi. Bo bimana yala chaise. Ka, tukaneta bamama tubeleke mu mulonga. Beto ni duka, kuma tutukiri ni kota, bata kwiza kota bantu. Bata kwiza kota. Bantu, kansi bantu ka batekele ku, abo ka luzanzu ni musi, tulokola tia batata ti bawu ku mu mpimpa. Be bawu bakoteleke. Bu twele, bu twele, bu twele. Twe mona batata bamosi bazakale, ba batatu ka babeleke ha mbongi. Tala nkuni za zitatu zibele za zinene. Bunzonzi bubele na bata sala. Beto bu tuyokele, ka bamama luyokele, tusiba hana mbote. Batambula. Apo batutele, bo bu luta kwenda, bu lukwenda, bu lukwenda, talakeno ku manima. Betele tutondele bambuta za bantu. Bu twele, bu twele, bu twele. Bo si mamba twe sabukaka, tika nti tusiriki, tio kuro yiziri bu mpamukini ebu, nsangu zio ka mutela za sukisaka ko, tini tio kwa ntimbiri, bino batata na bamama ntimbiri. Tutondele. Troisième jour, je pense. Mfumu ya hata ya bele wa bwingi. Mfumu tuma hata zizi, wa bele wa bwingi après. Kusi fwa. Mfumu yufwiri, hata la kulu dieka sensibiliser ko mfumu fwiri. Hata la zuna, na ka pagaille, na ka ntimana, na ka tawa kipa ko. Donc, ni nsangu ya tata mama nsisi no lemvo. Tutondele. Banlongo tukubamane. Ngeta. Eka bweti beno mbo wazi mu bukufi mama, eh? Bo yeri ti musatu, mama kan, ti ya bi mu bukufi. Tata, tata, mama bolimbisa biso. Sango ya liboso, oyo Mbuta Malonga aye kotia na libanda ntango akoti na Mbanza Nkanu, Ni ya kolobela biso ti batata na bamama, tomilengele, tovanda na kimia. Makambo ya mboka mabe ekomi kokende na suka. Tozala mayele, toyoka biyokayoka te, tozala na kimia. Tokende mpe ngulungulu te, tomikangama lokola tozali boye. Ekokoma bantango oyo tokokanga bandako. Soki moninga ayi liboso ya ndako na yo, mpo azotoke, mpo yo ofungolela ye, mpo amilakisa liboso. Soki amilakisi te, yo okofungola ndako te, mpo okozala na bobangi, peut-être nani wana. Tozanga mungwa te na kati ya bandako, mpo makambo ekende, kokende na suka. Atili biso mwa animation wana mpo te tososola. Sango oyo elandi na nsima, oyo mama azwi, eya nde ndoto oyo ye aloti. Amonaki liboso ayaki na pongi te, molimo na ye ayaki na kimia te. Ntango abondeli, lokola ali mbangi ya Kumi dia Mina, amikotisi na kati ya Kumi dia Mina, ni kuna aya kozwa mwa kimia. Ntango alali, azwi sango, balakisi ye batata bakotaki awa, bazwi bakiti, batandi bisika binso. Mpo na kati-kati awa, moto eyaki mpenza makasi. Ye akokanisa eyaki bosolo. Alobi ti, batata, bino bosi bokoti, bozobondela, kasi bolamusi ngai te. Batata wana, na kati ya batata wana, ye balakisaki ye mwa batata oyo ye ayebaki. Ati, mama, biso tosi tokotaki. Na nsima wana, akomi komona sikoyo lokola mpe ayaki lisusu na bamama. Ntango bamama mpe bayi, basali lokola molongo, bakoti. Nsima na yango, babimisi ye, balakisi ye, bakomi esika moko, bakokuta lisusu na bambuta misato. Bambuta wana bayaki na mbongi, batiaki mpe koni misato ya minene. Bango bapesi bango, bambuta wana mbote. Na nsima na yango, bambuta wana balobi, bayebisi bango, ntango bozokende, botala mpe na nsima. Bamama balobi ti toyoki. Na kokende bazokende, ayebi te soki bakenda kokatisa mai, soki mpe ndenge nini. Na ntango courant ezongaki, ye mpe na kati wana mpe alamukaki, sango wana mpe esukaki kaka mpe wana. Na nsima lisusu, ya na sango oyo mbuta azwi mpo na makambo ya mboka na biso. Matondo. Oyo. Mubeto wa wafwa, ngana mbongi koza sale, mubeto wa wafwa, ngana mbongi koza sale. Mubeto wa wafwa, ngana mbongi koza sale, mubeto wa wafwa, ngana mbongi koza sale. Mama, nsi tunimina mu nkunga. Ngana mbongi koza fwa ya ye, mubeto wa wafwa. Ngana mbongi koza sa. Ayaya, mubeto wa wafwa. Ngana mbongi koza sale, mubeto wa wafwa. Ngana mbongi koza sale. Mu lunzo lwa mvila. Mu Mono moto boloko, bolo nzola mvila. Mono moto boloko, eh. Ngana mbongi ko za sale, ngana mbongi ko za sale. Oh, mbemba kendi kendi. Tololo tani fuma yaye, mbemba kendi kendi, tololo tani fuma ye. Mfumu beto wa wafwa, ngana mbongi ko za sale, mfumu beto wa wafwa, ngana mbongi ko za sale. Banlongo tukubamane. Ngeta. Eka matondo mamingi, bitini batusansumunina wuha. Binzonzi batugeni, wa luzingu lweto, luzingu batuzonzele kuna bantu. Ka bwa ko? Atio mpeve diende sempe nani ta kwiza kati, mu ntoto nti wa nkaka, mu nsi eto, na mu bwamosi bwabwa. Eka, bunzonzi tusiri mpari tia wuti na bambuta. Me bu ndukiri mu tikala nzi tala kata. Ambo kari kata buna. Mbazi tilokela bakaduka, baduka ka kata na nkatura yuma kwa bo mbo ka bona. Wampe nteleke. Na manyere bakoteleke, bwiso wa mapa bulabu bwene. Yandi tokolo songa zu tiame kampe mbazi kwayi. Ka bu nziziri nzuriri, aba na be koko. Aka mpe mama Mbemba tumweni kwako. Wutu tala ntangu mosi ku mama Zonza ziburi tumwelo kamba. Ka mbongi. Kombo matanga bukonzo bakanga kayi. Lokela mbazi ka mbongi ya mwasi kwa bubu. Ni hana ni tela ke bu kaluvuna na matanga. Lemvo na ka masika ku bote na lutela bu tieleka. Bo ntaka ti ni ba me kaka nsambili, ka me kaka ko. Bu tubabole batatu tusambili, bungu dia. Bungu beno lukwiza na bimpongo bieno lukwiza na mavanga meno, mabanza meno, kalubana meno bio nisikirila. Nguria samu ni lutela, meno nisikirila ka muntu ko, ka nzaba mpe tina muntu ko. Mais bu bana bunsungu na meno tudieti nzila mosi. Mais nzebi kuti betola kwe muntu. Lendi banza mpe sakana ta kunsakanana. Lendi banza mpe kunturisika nzebi tini. Mais wuma yena ni mia ninganaka mia muzinza. Mu nikia mu nisongela nzezele. Mais mu kati mu kuningasaka mpasi nzi. Bu nitaka mantaka, mu nibota lutela kutieleka. Mu kuba no kunakana lukunakana. Bu nitaka mantaka mani. Ka nzeba tina nsamu. Bungu ni tatela bo. Mbongi yeka ya mwasi, yeka ka nsama. Me ndandi ni mafula mpe mu bitini biani. Ni meme mweni ma. Yandi teti ka ni kwiza, ka kutu pamuka wizi. Mbo ka mbongi sisiri ya mwasi. Kani beni bisaka timbangi. Nsangu kizidi, ni ka mweni bo ka mweni. Ni musongele, antete bawu bazebi tie bu miyokela. Tala mpasi lumona, kana lemana lemana, bimbangi bia luvunu bilutaka. Nge bu tamona, abu ni sa kwa ebu. Abu ni sa kwa, kuta zaba ku nge timbangi otele yasa ta yasa. Ni hana batete, nge batete nge nata bantu bote kuna kate, kuna nge zebi nzila. Kâ nge wuta ko tula mu nzila, bu tulanda nzila za kaka bantu bo, ni yima beka yima. Kâ nge wuna kwa baka lusakumunu, ni yasu tambuli. Mu kuta zaba ko. Mu nge banduku ata mona, nsofoso, me ka buta bako. Kâ ntio misamu mia kolo mu nungisaka, nge kuta nungisa ko. Tata, me nge mpe mbo twa tala, kâ nge mibela. Nge ko kaka kwa ta kwa betumbi. Yandi ta ti ka kuna titini tiyôkele tapare kuna ki mpeve. Bo beno luta yandi wasala zuna ntoto ntia kuma luzabiri kabaka. Ntia kuma lumwina. Bo kasarila be. Kâ ka tuyindulaka. Kâ nge wena ku mutomo zaba tabi ko bia mona. Kâ yandi wasala bio kamonekaka. Mais nge wena ko mudingila ko bio bimonekaka. Ntia tata tibika ni musambila nini saka nti beno biko sa bazaba ti bawe bo ka wo bena. Tazolo wasambila tia bakula kimpeve. Donc bakula kimpeve ko mpasi zaku za mpamba kwe vindu mu kwaku, ni bo kwaku mpe mbandu ka mbandu, ni bo kwaku baka. Ni ba bavwiri salu tiawu bizi yirikaka, mbongi awu bizi yirika. Batakela batindisaka bena wu, woko, ni basariri kwawu, kuna basariri. Mbongi na ba ya mwasi ko, bampeve, bakokisi bitini biawu. Tata mpe kimatu, kimbebe neti mpe nsangu, yandi kuna kabele mpe kuba bane lenti. Bamusongele bitini. Tele kaka sama ko mpasi kwe, me kani duka ko, kayende no kakanisa. Kaba teti, kabulu kwe yende. Tala keno kuma, ni ma kalwende, ni bobo bwe ni ma. Wele, ka wutatela ko ni ma boko bwe. Me ndunzi andi bu yetia kuma wa yibeleke. Banguri bitini wa muneti. E bu mweni ki mama zonza. Bu mweni mpe nsezo zandi sala kwa mpe zi sala. Bantu beko bakwenda ti zimba mu mitima miawu. Bantu beko bakwenda ti ki kumira mina mu mitima miawu. Ni bani bo muzonzaka connexion ni bawu bana. Bantu beko bakwe vungu ti ku mitima miawu kuna ba connecté ko. Bakamba kati mpeve ya nlongo mu nitu ya vela, un esprit sain dans un corps. Puisque ndandu masinu ni yeka. Ngeta. Nge bo bata kusa zimba kugeka, kani bo pisukiri tire bo kusi kuhana bo mwatu mukanu. Ntangu bo bati mana diabu kuwa mbazi kuyeka fuluka, bantu babingi. Kuruma mwatu mu wo kwa ulubalekele ko bagekele, kulaka bagekele. Ya mbazi ya musole, ya ye. Ya mbazi ya musole. Bungu leka bangekela. Baluta we. Ngeta. Yeka mbazi ya musole, ya ye. Kaba ta butu kugeka. Kaba butu kugeka. Kugeka, kugeka. Tala kwaku, yoka. Eka zulu. Esa. Tuka tiyende ta, sama. Nzonzi yeka ngamba ngiti. Bitingo, bitingo tuweyi. Ni muzolo te buti. Ambe leo kala tani tete kimokisi, ya? Ngeta. Tata banzu yeka kiti bela ka. Ngeta. Katala wele bele kuni. Bungu, me mpe ni bo nzolo ko, ozebi nkono andi kasi, kuvutandi tunana. Zuna lemba. Ni ka mweti me nkono si bungu nandi keti sekelaka kwaku. Kasekele kandi, ko bungu ate webi. Wo wuna titi mu kilokela kaba, nani nata kimoko. Ni yandi sa buna si lusaka bo kabo nata samba. Tabaka ku kifulu. Nti tasila ko. Nga ti tabwanaka bo balembolo na nitu. Bawu disponible kwa baba. Bon, nge tata ti bakulusiri invité ko tula ko bakulusiri invitation ko naka ni muntu ko. Bon, na kubwanaka kuzakasa bo basa. Nde nzenza wiziri banga kataka bena, ko kwa bo bela. Ni baka ti nzo ya mwasi mbo tina yo. Nga ti misamu yena ma wo yandi wiziri kiko. Ka wamana ko bwana bantu, ni baba kugana zu. Ebu nge mpe bakiri butindi. Donc, bawu mpeve zena bakwiza bizi bwana bantu beko basambiri ki ntwari mimisi na mpe basokolo ko beno, buna budirakene sala bakwe sala. Bakutekana bantu baba bazingiri moko mawu. Ni yo na ntiata mona ti, tasa babansoni bizikani. Mais bo bena ti salu tiena bungu, lumingu twata, tumingu twatansoni, ka bantia basaka, ambe à tour de rôle saka. Beno bu lwiziri, mu ngonda ya nkaka tumingu tuya tubaka. Mu ngonda ya nkaka beno nkumbu mosi lusiri. Lumingu lwata kwiza bakaka bakaka, ni bo lukwese mpusa ku. Tata sa ti, bo bena matu yizakeno, ngati tatindisakeno mbongi. Samedi kwa tabonga. Mbongi yibaka ndi ya mwasi samedi. Ambe samu ni samu kubamana bakubamanaka. Ka nge kubamana ko mbala mosi wizi vangama. Bon, tusekele kuna nzo aku miyokele ku fulu ku zebi ame. Ka ti moko nge nata tio. Kansi nsangu zibele ko, ka ngati mpeve zonzele, ngati bitiri baka zo, nge kuze, ale kuzi nata tilokela, ni nioka kuzi simbila ha kati-kati. Sa bata ti, bwa zonzela ka nkubamano. Ba connecté, mbazi zo ziziri koko, mambu meko basongela, lokela tia lumbu ti, ibu ti diatila. Bungu ni ko we bageni information, bageni nsangu. Nge mpe zebi, ebu tudiatila, ebu tubele. Ka nge kuna na nsangu zo kuna kwa bamantu, ni bo kasa. Nsangu tata, tabeno mayela sambila talembana, bungu ka tuta zaba, ka tuta bakula ko. Nge wena ku me bela mu lutumu lwa nge. Ka beko bakutikiri ki mandanda mo bazebi bungu. Kuna muna luwako ni kuna na connexion yina, kuna na connaissance zina. Code zeko bageni, nge kuna na zo ko. Ni busa busa kwa kusa. Tia tata tikani. Kani bougie kwa ya mpamba bu taya namisa. Konso tele tia taba namisa. Bungu tia wo kwandi kabaka. Mpeve ya sibela kwandi disponible. Ka nge bu ta kwisa timbangi namisi tia. Bwana ka nungisi mpe ku bitini bia bawu na beno, eh? Mbangi za ntoto, mbangi za mazulu, lutumu lubwawana. Mais beno ko timbangi tia beno ka luta tia sa ko. Nkono wumonekene. Nkono wumonekene. Buna, tasarilakeno ngolo, ntima baka lwaka, tala ti tini tio tika tia beto. Ntima baka lwaka, a mambu mena dema, dina. Dina. Tia mona tieno me, mi malanda, ntiri voyage ani, nsamu ani kwa me tisulu. Ngonda ya mukaka, dibundu ni buri kabele. Nsamu ya tisulu kwa nzende. Boko nkayulu me mene boni ba. Awa nutele me bien bien ko nkabaka si, me voyage ko si nkabaka ni. Mu bungu dia lusambulu. Namana nionga mbakiri mambu. Mipata mieko mi nkabaka ni mu bungu dia lusambulu. Me bu nzebi ti tini salu tia mene kana na nionga ko. Tie musuni wula ni lebelakana mo ntangu. Ka mfweti sarila ngolo na katuka mu tezo kana nde, ni kuna mana kondela, buna samu na butukila ka nzebi ya, woko busa busa kanu kwesa. Tini salu tia meno. Nsayi mpasi tini salu tia meno. Meni ka nti fu. Tala vuka ka meno. Mpeve yita ti malanda bu ni zieta weka, zieta yikuneki mu mpeve ni zietela. Bu ni voyage yibali yaki, yaki. Ngana mana zietela mayindu ma mebeni. Patakana ni, patakana. Patakana. Meri ta landa, muntu na muntu kabakula timbangi tiandi. Tina saka nti mama wasa mu bukufi, eh? Tala ni tima tia wuti. 14. Ngeta. Ika ka nti beka. Kani ka. Nzo. Tia. Nzo. Nzo. Yari ta mona tata na mama, eh? Ika ka nzo yeka. Eka ngati ni nzo yela franc-maçonnerie kwa. Toseno ntima. Nzo yi yena mbongi, dimbu tia mbongi. Ngati wa lubangu lu balwiri teti nzo yi dimbu tia mbongi, bungu beto yena mbongi. Ha kati ka nti basiriri tiya, nlaku wa tiya. Bungu mbongi tiya, mbongi ya mana kondo tiya kena mbongi. Ba mbongi taba baka tiya. Ka tuna twese mikono ko. Bonso parti politique ya baku ku Congo. Basa ntangu, ka basiri ya ndangu. Bala baya batanga, eka tala ndangu, ndangu basa. Nsamu ka titula. Ambi wa ndangu kwa wu. Ntangu ya bindamana basa ya mu, kaka ngati balungisa bitini biabiansoni, beno lusiri kwa nkono. Mbo kafika kaka na ka lusira so. Mwana bantu 10 bakwiza. Ka beno biandu bitanu kwa lusira. Aba kanti basa. Batala biandu kani bile kani. Parti Congolais du Travail. Abo bantu bansoni mu Congo tona, bo kwa parti, ita sala, bo bata. Amwe ke nziba, bo. Tiya. Bo Parti Congolais du Travail. Ambo ka bo bakaka, bo, si, Congo, bo, kubata. Babongele kwa parti yawu ya sala. Babongele. Ala bo bakaka. Eka. Ni bo mena, ka batêle ti mbongi ni kintwari kia bantu. Ka kintwari kia bantu ntete, nge beni. Beno ta landa? Ni mimi banguri mbuta muntu kawa. Ka muntu wari bundu. Bo tia muyula. Dizi ka batêle aro ko nyongene. Bo tia muyula, mbo ngana ntia malongi mena nandi luzabu ha kati dia mbongi. Ntia bitini bia kimpeve kalanda ha kati dia dibundu. Tia muyula wo. Donc, yandi ntia nsamu kaka yizi kotela kwawu. C'est que nsamu andi waka, zi. Ka wuna ko wuta tomana ka yandi ka yizi kote ntia tatu bayaka bunzonzi batuka ku mu samba. Tata, bu nga mana bakula musamu kwizilaka. Kufuta ko tari miona mitatu kuna na ntela kati. Nde ku sambila wiziri. Ka yandi kata zonza. Wiri kwa mio mitele, yandi. Yandi nkono andi wena nandi kata lenda ko na, wena nandi bababa, babingi, ale kata tama yandi nge mpe bongele. Kana landa nguria musamu, wiziri, nge wiri kwa mia mbeta, nti, na buzengi na buzoba. Tiangu ni muna bantu beko bakwiza kwizi kuntela. Me ti ngani kuntele misamu ini, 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 ini. Yeka matondo ma, mingi. Kwa mu waka kutele, ningi sina kutala, wa kutala, ku wawu ko. Mina meka, menge ntima. Bungu nge, ntangu zakaka nsamba ta kutêla nge, wiri, ka kumweni yawu. Ka tumamane muna misamu, mina. Ambe batumamanaka, wa bantêle, bu me beni, mwini wo. Mayela nzeka, sa. Mbwa tiamu ka kolo musamu, têla. Bungu di kata sila yandi bu nge kutaria, zaba. Me nge wenderele muna mu katêlele yandi. Ale wombele. Lele muna mvukula nge ni wo yiketi, bela. Bu wiri bu ngwa ntangu zakaka, muntu kavulu zakala ka ntamana, mbo katuyôka, mbo katuka tia bitezo, buta mukanga mafula. Bakuzimba ka se ntimu nge waka kwa kaka. Ni babala waka babala. Buna ta beno na mayela. Mbongi, wa ntete beno, angu mbongi nge beni. Bungu wena na ndunzi, wena na kilunzi, wena na neto. Beno bakalena. Batatu. Bio bakaka tukubonga bio. Tabonga butatu bwabu. Butatu mana lunga na yeka, mbongi yulana lubinga mane mu, yulana. Amba katêla ka lubela mbongo ba luyulana. Bo bazonzelaka, tadimbitileno. Tabeno luwawu na beto beno. Esprit, âme, corps, bafweti baka tima timosi. Bon, ndunzi mbo kata lwenga kata bakula. Mwela bu kasansumuni turisi kwe mwela. Ni ku miti kwa katurisa, ntangu tumona diambu di ko ta kwiza nge nitu yeka dema. Bidimbu ta, nitu yeka dema mbe, muna nsamu ni ngwe. Mu bidimbu ka ta songa ni. Bungu ndunzi lwenge seke turisi ku mwela, mwela, wuziku sa dema. Ka nandi kata bakula kuta miteno kwa dema nga tieka dema vutu duka. Peleko kani, samu vukula kavuka kata bakula. Tamuhaneno, nzaki, nga ti kendiri buna taba kumbanda kasaka wa. Ali pamuka, wuka, ntima wuka, eh? Na bingi kwenda, na bingi sebu, na bingi sebu. Pango ta sukuma nima. Aye, boko abu ndukiri. Aba kesi kumbanda kasanga bo keti, zan, ni twako. Tabilu wa kwa nula baka. Nike ndozi. Ndozi kwa lotolo. Nitu, ka, wa lambarila kwandi bele. Ka ndozi wo kwikila taya, kwikila bantele ti nzendi tabi nzendi. Ka nzendi andi ka nuvutu kwenda. Ka ndunzi wizi zonza. Ni ya mbongi mita, muntu ntete kaseka, fweti bâ mbongi. Muntu bu kata vumbuka, fweti bâ mbongi. Ni hana batutêle bu. Bo mbwisi bu butiaka, buyobele, tarisa, ntete batomo tia, tarisa ku nakinaka ntangu, songela mambu maku. Ntangu bu kata kwe se, nge mpe ni mone mita kwe yendi. Ku titini tia beno bu keka diama, tasongela mio mbi ka diama na mio, ngati ngo sala na yaki, yaki. Bu weka seka, keri ya mbongi. Banza mio miamiansoni miyirikiri ki pari pari na temo, mia mibilombela mia lemvo, mia mibote mia tatamana. Keri ya mbongi mu nge beni. Mu nge beni na nge beni. Bo tusambilaka mbongi tubaka. Bungu esprit, âme et corps bifweti bâ obligé. Ntiangu wutêle ti, timbangi ti tiya ni mpeve ya wuyi. Ni butatu bi ndombi, mu kati wo mbwa kena. Ni matu, mbongi yi nzo yi, ni musuni ye we, eh? Wumonekaka. Mpembe wuta mona cercle ni âme. Yeka ka tiya wutu ta tiatu yi ni esprit. Nge ta landa? Ka bina mpambu tata ti nge bu ta mona kwa tima basiri kuna na mbangululu ko. Nge bu bonga welisa. Ku ta zaba ko ka bo bita yila mena ka bita têla ka tia code. Code ya mukaka yena. Nti kwa tio ta mamona. Mu bâ mu luwawa. Ni yana batêle ti, ntwalusulu yena, ka wube mu kumina mina, ntia batêle ti mu tomo basingasa, ni mitieno, e mimi, ni mi bisa ti ngati ti muntu tiaku tia tomo bangula tia beno wa bâ na bunsungu, na walenda mu salu tiaku na mu miamiansoni. Kâ nge ni vwaso bwana, ni matu, ni code de la route ya wuyi, ku tuzonzeleke. Hein? Code de la route ni yandi mitieno mimi ko kusungi ni ntwa. Nge mi ka mita ku tala ko. Bon, ni bo kabela na luzingu lwaku. Buna, twaseno mayela. Lemvweno. Bungu tuta sambila. Kuma ko nga bu ko tula lwazo ka babulu muna kuna. Nge wuna ko ni bikula beka bikula. Baba ku bikula nti bata yirika mu. Bitezo bisiri nkunga misi ngwa butieleka. Yo extase émotion. Ami nti nsa kwa na muntu wukota mu VIP. Nkunga fali wubwiri, wubwiri vutulu banza mio mia ngeni, na mita kota buna ni ngala, sentiment wele. Ami nti nsa kwa, émotion kwa yena. Émotion kwa yena. Nsikumusu kwa yena. Timpeve nge beni. Bungu mi mita malonga mena mita banza. Tala beto bonso ni bu ta bakulula. Nga bitini biakaka tukina. Mais beto bonso ka ta bakulula bu muta banzila meko. Muntu na muntu na mpila andi kata bakulula. Nsa ti dukisa nta mia dukisa. Kwe bata mia singasa, kwe bata lumo mia singasa. Kwe bata mia wa ka mu sarila mia asiki. Pia. Kwe beko buna kata wa ni sarila mpe kata mia sarila. Kwe beko bia kata ko ni bo kwa kanwanisa kata vutu, ne nwanisa. Mu bungu dia bifu bia na mavanga mandi. Mu mpila mpila tule beni. Ka luwawanu, bo bulwe mabanza mamosi. Mio mita banza, ni mio miduka mu munwa waku. Ni mio mpe kwe sarila, bungu wa mbongo. Bunsungu ti bunani. Ti muntu ti nani. Wasungama. Mabanza mandi ni zulu diandi, ni mavanga mandi. Ka babingi mi kabanza ka mia kaka, mi kakwe yiriki. Mia kaka. Ka lutsumana ni lemvo, ni vumbule tio ni mitu. Ka lutsumana, bungu lutsumana mpe miamiansoni mitsumana. Tavumbule na mitu, tatelele ko. Mame tumona, tarisa ku, nge ku wata sambila nge ku ngiri malu ku, ni bo buta zolo te. Kambe tuma muyirika nge ku muna ba ku ndeko, mutula mbuka ya mbuka. Andi zifweti kwenda ka mpila mosi. Ambe kuni sambila wuta sambila. Ka bwa ko? Makamba. Talandeno buyuku, tala bunzonzi. Bungu salu, mambu manene lutêle ka, bani lukanga mpe. Ka mambu manungisa lufweti ma nungisa. Bonso mpila lunungisina. Yandi bu kasala zulu na ntoto. Banza kabenzi. Bungu na wazonza ko tala kutokolwa banza. Ka buna ko? Bu kakutiri, zu dia ku kati dia toko bâ. Dia ku kati bu dikwezamane, dukisi zu dina. Mio mizonzaka muntu, midukisa muntu ni mabanza mandi ntia batata ti tala zolo wasungama, mio mibanza ni mio miduka mu munwa aku. Ka tala mibanza miakaka midukisa mu munwa aku mpe miakaka. Wena kwaku ndambu muntu. Wena wa nkono. Mio mibanza ni mio kudukisa, ni mio mpe kuyiri. Ni buna kuzabila yandi ye bo kena. Kanga! Me nsusu dia pele. Kani sa mpe dia ku mu luzingu lwandi. Bungu ta ko tula ku mo ka nsusu siri ka nsa mavanga, ka nyami ku bakiri wo siri kala nsusu wawu. Ke bantu kuzaba ti andi ka diaka nsusu ko. Ka nsa ti ku bakiri nguria nsusu ya soso yita homa, yita tsoma, yi bu yoyele. Ni wo yena. E yandi ka diaka nsusu ko nge mini mate, mpamuna meso. Ka nge beni wa tawu. E kambe, wala bina ba. Ka nge koko tio kana tima kwa karibu na ka nge kengi kwakwansoni, bakuzabiri buna. Nge bavuta kutula mu timbangi mo, nge woka wokaka, allez nge kani fwema woka, fwema kana kutuma. Nzaba mbuta bata ti wa wuna yokela, wazakala bakutumbuli. Beno ta landa. Ah, yandi ya bu kena, bata kwiza mpe ni buna mpe kina. Yandi ka diaka nsusu ko. Bazebi ka nti bamu yirikila, bu ka diaka nsusu ko. E bu ta mona kwa mpe ni sa ti ka bwe yo yele, ku bâ mpe na kanima, banza ko bongo diaka kulu. Ni hana nsatu kwe bela na ntangu zakaka. Yandi, ni samu ko wadukisa yandi waka simba. Bu luta kwe tula wuma nge yandi kutula na titini hana. Allez nge, hu, tifusu, hu nge buna bwe. Ni zingula lwaka vutu zingula. Eka nge beni. Hu kani, nge ka mita kutela ka ko. Ka bikiri mebe. Hamba kana kutuma zo. Tiaba tati, luvunu kele mbote ve. Landa milandaka. Landa milanda. Bakwa ku babo wena. Me bu ni bâ ma kwa ni gawa. Ni bati ba agent de sécurité, bakwizi bakaka malongi mama bele funda. Lumbu ti bakuntambila, mina bakunzula mpe ni buna ni karisila. Kani sweka kani tima ko. Bungu ni bo nzabiri ni bo mpe ni tela wo. Baba kwe tela buna ko tieleka ni bo bakatelaka. Ambo ka ti telaka bobo, me mpe muni babangula. Ka tia bungu mpe ni telaka bobo. Kani mitata me kaka, wuta kwe tula kuna wele vutula mpe mia kaka weka mpirikisi. Nkombo babakiri yo, timoka, timoka. Swama wukata swama. Tia batâka ti, bakeno makedika. Bwawu makedika, ni bobo peleko, tala ka ni bobo bakusungika, wa, sungama. Batata, kuta kwena ka kwa waku. Tia kanga nitu, tia sa bunsungu. Me ta landa, bobu wena ni bo kwa tisonga, beno nsamu sweka lukwe mia sweke ntia lukwe moneke mpasi. Me ka nzaba ni sweka musamu. Na mana wa sweka bantu ba mwina wa mpasi. Ka mayele nze kwa dingila. Ambo na, nani swama. Nanti ni sweka. Yandi sala zuna ntoto ka moneka kaka. Kuma ni kuma moneka ku mona. Maka ntisa mani fitu swama. E beno swama lukwe swama, wa mansweka me kwa, me ka bâ na mansweka ma. Mokero de kani. Bungu, mavanga mabi mena ku tia kwa swamiki. Tia kwa swekeke. Bakwa ku polele, polele bonso mambe. Mbuka ni mbuka yitula mo. Ni buna kani mpe kabele. Tiemena feti mama ndemba. Matondo. Tokososola na bokuse, mokuse, na bokuse mfumu alakisi biso ndenge etamboli ya biso. Po te lobi ntango ye ayakaki, aya kokuta na mbongi, mbongi ayaki kaka polele. Po te awa na mbongi toa na mibeko. Soki poso oyo ozali mopolami ya kosala, ebongi mokolo ya sabala, yo oya kolakisa, oya kolekisa motu na yo awa, po ozala na boyokani na mbazi. Bakoko na biso, bambazi na biso, ba ange na biso, boyo basalaka mosala. Mais ntango mfumu ayi, akuti na ye moto te. Ye mpe mfumu alobi, ye alobaka na ye toujours. Soki ali ye moko, akosala. Bali bango mibale, bakosala. Bato misato, bakosala. Ye mpe asalaki ndenge elongobanaki. Yango wana, mama baya kolakisa ye na sango oyo azwaki na ndoto, bayi kolakisa ye. Po te bambazi oyo bagardeke esika oyo, ntango bamonaki kino bato bayaki te, bango moko baye, bayi kosala mosala na bango. Mosusu eya na mbuta moko, ye mpe, ape na mbongi na ye, azwaki mpe sango ya awa. Na bato oyo bakendeki, ayebisi bango tino, oyo bozokende, botala mpe na nsima. Donc, baya kolakisa kaka mama, oyo nyonso eyaki ya kokokama te. Mais bango moko na molimo bayakaki kokokisa yango. Yango wana, mfumu ayebisi biso ti Toyebaka kotosa mibeko. Mpo te awa toza na mibeko. Mbongi oyo ezangi mibeko, ya mbongi moko ya kokufa. Esika nyonso bato basanganaka, batambolaka na mibeko. Lokola biso awa, toza na kumi dia mina. Yango wana mfumu alakisi biso elembo ya kumi dia mina. Bati mwa ndako, esika mosusu bati molili, esika mosusu bati moto. Yango nde elingi kolakisa kaka moto. Emblème wana ya ndako nde nzoto ya moto. Nani oyo? Esika molili wana nde âme. Moto bati wana nde molimo, esprit. Na kati ya moto, toyali corps, âme, esprit. Ntango tobandelaka mpe kobondela, moto ali mbongi. Ntango tobandaka mpe kobondela, il faut tozala elongo na corps, na âme, na esprit. Soki wali na elongo te, wali na boyokani te na biloko misato wana, wana ozosala losambo te. Losambo wana mpe emema yo ata esika moko te. Okoloba ti non, nabondela, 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 nazwa na nga mpe eyano te. Yango tomilengele, tomibongisama, mpo te tozala elongo na bakoko oyo, na bambazi oyo, bana biso. Yango wana na bokuse ya nde etamboli na biso bazolakisa. Mpo balobi, tolobi mpe makambo mingi awa. Mais makambo oyo, yango wana makambo oyo biso tolobi awa, ndenge nini yango ekokende liboso soki biso moko tosaleli yango te? Soki biso moko tokoti na kati ya mabondeli ya solo te, tozala bato. Kasi tozala ndambo ya bato te. Te, ozobondela, makanisi no epa mosusu. Na motema, ozokanisa makambo mosusu, na monoko na yo, ozobimisa makambo mosusu. Wana bosolo te na yo moko. Ebongi tozala na bosolo na kati na biso. Oyo tokokanisa na kati, oyo nde tokobimisa. Yango wana tokokende nde liboso. Po biso tolelaka kaka ti nazobondela, nazozwa eloko te, nazobondela, nazonyokwama, nazobondela, makambo ezobonga te. Mais ozoyeba te ti moto mokeli amonanaka te. Yo okolukela ye wapi soki na molimo te? Yo ozowela kaka oyo ozomona. Mais oyo ya kati, liboso mokeli akela, ya nde liboso liloba ekangamaki na kati na ye. Na nsima na yango, abimisi liloba. Ntango abimisi liloba, biloko emonani. Mais yo na kati, wa makanisi mosusu. Na monoko mpe, ozobimisa makambo mosusu. Wali moto, wali ndambo ya moto. Tososola biso moko. Tomilengele. Tozonga okati ya biso, tozala bato, mpo te nyonso tokosenga, yango tozwa yango, tokende liboso. Tomona te ti awa bayaka kaka awa, balobaka kaka, balobaka kaka, balobaka kaka. Baprophétiseke te. Lelo soki baprophétise yo, ozwa nini? Mais soki bapesi yo mateya oyo ekobongola yo, pour que lobi ozala moto. Nakanisi wana nde yo kosalela mpo te ozala moto, mpo te awa toza na kumi dia mina. Na kumi dia mina wana, soki wali elongo na corps, âme, esprit na yo, osaleli mibeko ya kumi dia mina wana, oyo balobi na biso wana, Mvilukulu zola bantu, kata bantu bakedika mpemba bunia bwa ntima tumamana luzabu nga mufoka. Soki osaleli yango, wana kati ya bosolo, nyonso oyo yango mposa, okozwa yango. Wana mokuse, wana mfumu asosoli biso, alakisi biso, ezali ndakisa oyo biso mpe tokoki kolanda. Ezali nde ndakisa oyo tokolanda. Batata na mama, bolimbisa biso. Matondo. Banlongo, tukomane? Ngeta! Ka bitini bia malongi ta bia bisuka. Nsatu mia masi tamana me dukisa ka lumbu ti mashaka. Bakutu, waka mi ntima lunda ka meka katula mi. Ntama na mémoire nsatu. Asama. Ka wa nguri ni muzolo te. Tata Mampungu kazeba mabundu ko, eh? Kazeba mabundu ko. Kazeba mpe bisalu ko. Wo tisalu tia meno bu sa kazeba ndi bio ko. Bio bio beto kwa tuzebi, bio beto kwa tadika. Bio yandi kata têla bala, ni bo ta ko bwana ka bala bata bunga ku lupangu. Bele tota malanta, bele tota kansa bi malamba bata lamba ta kutula. Bala sakana bata sakana wo kwa wubena. Nge hana wena mpe wele zakala kwa. Ni ta landa. Tala ti nsaka zo tasa bala nge nguria salu zibele nako. Nga be bata lamba muna malanta buna nge mpe dia futi bete. Ka tala bala sakana. Ka nsaka zo mana baza zibi. Beno, zo nsaka. Wizi kulu simba. Tala mwangasa kulu mwangasa bungu ta kulu suki na kwa ku bi kwena. Ka tala ti ka kubaka kubi ko, si bala sakana bata ko. Ntangu ya dia bu yifwana. Ti ngande, ma, sukula moko, wadia. Ma, yobela, ma, sebu, ma, mbazi kulu kolo kwenda, sebu. Teti, ntangu ya nsaka bu yiwizi. Beta landa, tala kata tala, bala tata zebi kaka, ibu wasa kaka basa. Ka bala ka kotela mu nsaka, na dia mpe ntangu zakaka, zimbakani. Zimbakani si mpe tanga kafweti tanga, yobela kafweti yobela. Ni nge wo kamusongela kabwe. Ntangu lumona, bu ntangu tutela ka nlemvweno, ka luka katana kandi bantu. Mu bâ ti nge we mfumu ku société. Mu bâ ti nge we mfumu mu dibundu. Nge mu bâ ti nge we mfumu ka nsa kuma. Ka luka katana kandi bantu. Nge mbazi kwa ta mona kati ku zebi a. Kaka tumbulu nge ku zebi a bo. Yandi wasala bantu bandi yinga ko ba, bayingi. Beta landa. Ntele ti miandi mikayulu miandi, ntiri mo yandi sala kafweti kwe sala ha ntoto nti. Mvula 15 kabatika salu tiandi. Kâ nge ti 30 salu ku ta tia sala ko, tala kwa mpe kata ko kutêle ya. Ni pamuna kwa kata ko kupamuni. Ke kupamuni ngatu wazaba ka bwe kwe kusila. Nga ka muna sa ti kuta sala ko katudi, kavuta sala muntu kwa ntoto nti. Kavuta sala muntu. Bu, beni bana 30 ans, ka kwa yiriri ti kani samu wa bu, nsungu ko wayizela ntoto nti. Kani kela kwa kata ko ku kele. Ntangu zakaka même 70 ans. Patient kena kela kata ko ngatu même la dernière minute mbo kasasa bu nsungu, mbo katala kata ko vuta bâ ko heni nzila. Ka hana nzila, ndozi mpe mbo ko za tambuli. Mbo ku ba bantu ba kwe kulonge ngatu wazaba ka bwe karila kama, kama, kama. Beta landa, ka yambulaka muntu ni bo kwa, lwengesaka kwe lwengesa. Tala ni bo kwa, nga kuna muntu ni yasa mitieno ko, na lini lemba na kimbangi tiani, bungu kakwiza mbala mosi balu bisebu. Kâ yandi, tinsema mbi tieni. Mavanga mbi ka kwe yirika. Kâ tata, wasala zulu na ntoto tala kwa mpe ka kwe kumu tari. Kali tiyulaka ko. Ni hana têlaka bampele bu, Nzambi zonza kazonza ko bantu babansoni. Ko bapaya na ko ba chrétien bungu babansoni bala bandi. Nguria sambu ni tioka ni mona ko ba. Ngungu nguria sambu. Nguria sambu ni tioka ni mona ko ba. Naka losa naka sisa. Kamba ka ko lugane mayela ma lukwe lubukiri, eh? Ntangu zakaka kunwetele mwa timfinia, palux yisiri compliqué. Bata buka, bata bâ ko ngatu wadinga nzila. Salu tio tisikilaka, bele sa mwa buzengi hana. Ngatu mu kuta ku bâ kwa zaba, mu landa nguria nzila. Wuta dinga landa nzila bakutêle nguria mu musamu. Ntete bakutêla kwa salu tiaku, kutêle nguria musamu fweti yirika, ngatu walubuka nzila zimbakana kala kama, kama. Tuta landa, eh? Mbo ka kwe lwengese, mbo kayirika nzila yi mu lukwendele, eh? Kâ nge nzila bayirikiri ya wukwendela nge wele fota kwa, wele diata nsende za nsusu. Nkombo yeka yena. Yenge be. Buna ni miawu mio, tata kazebi hano mabundu ko, eh? Mabundu beto na beno kwa. Ntia mabundu me nsambu. Tala tiena kono ko ba chrétien. Tala mabundu mamansoni, tala mabundu mu timpeve mena. Nga bampelo ka bena ko, ba Marisari ka bena ko, ba catholique, ba matu ka bena ko, ba mission ka bena ko, ba assemblée ka bena ko. Bungu babansoni na bata bingula. Bon, mpeve Jésus, ba chrétien bi Jésus. Bon, ka chrétien zazansoni, est-ce que mpila mosi bata sambila? Bon, mpila zina zi bata kwe sambila, ni Jésus eza basongele. Wawisana bavukane kwawu, bakusonele beto bu tubu sambilila. Meno ta mona, yandi kana mpe ni tarila kata tarila. Ya bamba wisane kwawu bu tu sambilila. Ni tarila kata tarila kata. Me mpasi bunsungu bwa ku mutima. Yandi bunsungu ku mutima kalanga. Bo tuzi zonza me haha, ka meno aku ngati dibundu dia meno, ka bobo aku. Nge wabakula walubuka, yandi kabakula kalubuka, yandi ka, bungu katuka bu kwenda kuna nzo aku wele sa bunsungu. Mio milembolo zaba ni aku zimia, zabila ngwala bu kazonzele, ngwala bu kasansumuni nge bo kana mayela. Tia bu tâ ti mayela meso ma nkutu yikasana bako yikasana. Mayela kwa tukuzi yikasana ko na muntu kuzi bakisa mpangi. Masumu mena nge bu sambila mawiri. Mvuza ni kwe semene tala mebe ni ka mbilu la mutima ko, nge bu nsambila, mvuza me yiwiri. Donc, muna muntu, muntu, kaba mbangi ya mutima. Ya kinlongo kiandi ko tata ma Mpungu. Ngolo ka tukuyikasana muna bantu, na tisansu. Dema keti nata meka kadingiri keti baka ngwala sili moko, ngwala sili moko. Diketi mwina mpasi dekala di kufira fioti. Salu ti keti salaka mu tumingu tule, ntangu tia sala kwa lumingu lumosi, bungu bangwala bizi kunzika moko. Ka nsayi ko? Nsayi. Ngwala mpe kuna mpe yandi bu kalungu me mpe ndele yika moko. Luzingu lwa kintwari ni bo kwa lwenina. Nga muna muntu kanwanina mwela. Ka kuna kunwana mwela mpa. Bakisa kwa ndiko kumu bakisa, wo kata lemba na yandi. Ka salu tiandi yandi beni sala tio. Tuta wisana, eh? Ngeta. Mu timpeve, na mu tinsuni. Ka beto tubaluri misamu. Tutseri mabundu, tusiri nkwa na mabundu, makaka bungu mu dibundu karana. Ka ntangu zakaka tio dibundu dia lideri, mu ntoto tio nkaka, ni dio luta sa nsamu. Ni lombolo kani tata na mama katêle. Tio kana enregistré mu registre kuna. Ka bazebi aro. Kanga ni tuna ta tuna dilungula dibundu dia meno. Nsungula ku Kongo tiari tia tinga. Mabundu meko malombolo zabaka. Bungu bantu beko batsonekaka mabundu mana bazaba ntangu la bantu. Bantu beko. Bazonzela Ne Mwanda Kongo. Simbika Kongo. Kimpeve kia bena Kongo, ke yandi tienina. Bon, yandi kasira cachet, ni kasira visa ya, visa. Ne Mwanda Vera ni mpeve. Kasira visa, bon, nge diplôme aku kuna mena. Hein? Wata signature muntu mosi kwa saka yo. Bon, signature yandi wuna saka yo, kayina mu kaya yo kukupele ko mu diplôme aku. Nge diplôme bo, nge ko tula na yo. Tabeno na mayela. Mama basiri bwabu, ameni kalanja ko kari. Kutula ku l'ambassade de France. O kani. Allez, wele ku l'ambassade ya les États-Unis, bamuyirikila ticket, visa yi kakotela ku la France. Bungu bakiri ntondo na ba France. Kavutu kwenda ko. Ni négocier kasa. Tala amende kafuta, tala kabu kasa, eh? Ni tambula mu, tambula kakwenda kuma ko. Ni basa kwa ti visa Schengen. Buna kasila légal ko, yeka mu fraude keka kwendela bungu be mu logique, be légal ka bayeni nzila ko, nge fondele nzila ya bikaka. Mina miko bwabana kuna mika, nge bena nge bika bakuyula. Ka tala mu légal baba siri visa. Buna basi baba sangana muna siri respect, masaku maturi, baba bakiri mambu, bungu muntu beto ka tuzabala wa kengerela. Ka tala ti mu fraude kotelele, ni bu tula kwa, ni tula, ni ku tarisi. Ni kumbi ko na tika kura na assurance. Wele baka mambu, mambu mo nge beni futa. Ka tala kumbi diaku assuré diena. Buna ka ta baka bu ta nsamu kuna bawu bizi bonga mu musamu. Timpeve mpe ni bo ti baka lembo ni batata ba mama. Tata, tata, biabingi tulembolo zaba, mwendo buna, yirika buna, busa busa. Tazabeno bio. Bwe tumona mu tisumu timpeve mpe, ni bio kwa. Ka mu timpeve bitubulu vutu naka, yo. Nani tela bantu baka be ntutu nti, bifwani bia bantu baka. Mu titini tia tibote, na mu titini tia tibi. Wuma yeko katela. Samu miandi kayeri ka ntutu nti. Wuketa tala ntangu zakaka bata kumubakula ko. Bele kwani mpe buna bakata bele. Beno ta mona ti, kansi yo ko, yandi kata lukele ni hana kasila visa. Amulu musakana, mulu tiaka zebi ti signature ya mansukina kwe mayo. Eh? Signature ya mansukina kwe, eh? Mayo, basaka toka, basaka buna bazolo. Donc, bubiri mpe nkube. Ntangu yi kafwana, baka beti muzo ta kwiza, ka yente tia yirika liste. Tukulu wa nkube, te. Yirika liste. Yende no kwe ntele ni yandi luzaba sirika ba mutu. Ni nkuba na mukana. Ni yandi yirika liste. Ama muni bwana mene mame. Aba nkuba yina ye kundandela mambu ti baka kuti. Nge kuri zaba ko tuto nsamu nge ko yandi wukwe sukina. Wuni yandi wakaganga. Abe kuna kwenda ku kwenda ko. Nge ta lande. Tabe na mayela. Nsungula nza ya kimpeve. Saki ni mayela. Na mingi tutele ka. Walwata kwandi tusafula ka bakoko mu safula. Ka mina ni mu kati ka luta mia zaba. Lumbu ti miduka. Ya ye. Ah, mame. Ni nkunga watanga bantu bo. Mina yizire mu longa, bantu ka beti kungwila ko, mabanza mau. Yeko, yeko, kuna yizidi mu longa, bantu ka beti kungwila ko, yaya mabanza mau. Yeko, yeko. Ya bantu, ya bantu, ya bantu. Oh, ya bantu, ya bantu, ya bantu. Batata na bamama beti sambila Nzambi, yaya mabanza mau. Yeko, yeko. Batata na bamama beti sambila Mpungu, yaya mabanza meno. Yeko, yeko. Oh, ya bantu, ya bantu, ya bantu. Tifwanikisa tiani bonga batata mama. Ni nkunga wani tumu zulu. Wani tumu zulu. Bo ni kutula mukunga wu. Wuma ni tula. Wakaka wuni zulu ko ba CBiste batanga. Kana CBiste ko watu mu CBiste zebi wo. Bu kana kwiza mu sola bayanzi. Bu kana kwiza mu sola bayanzi. Bidilu ye maniongo bina wakana. Bidilu ye maniongo bina waka. Oh, Yesu lweki mufundisa nza. Yesu lweki mufundisa nza. Mu lukubama, mu lukubama, mu lufukama, oh, bu kana kwiza mu sola bayanzi. Bu kana kwiza mu sola bayanzi. Bidilu ye maniongo bina wakana. Bidilu ye maniongo bina wakana. Banlongo tukwamane. Ngeta. Nkunga wo, tala mama ntombo lendi bâ na nsimu. Wa mbuta nsina. Mu nzo ya tuli sambililaka, mpe kwandi tubela. Nkunga wo nziri watangaka na mansanga za duka niri, duka. Nuka nkuzila mansanga za mama. Mpasi ngonda tatu nasana mukunga wuri ku nkanda. Ku tolo ye bu ye bu bu. Tiari tia tingi tiri ku mbaka nziri wa mukunga. Kaka nzila tumutumu wa zaba. Nati wampa, nati tumutumu wampa. Munezi wa bakula na wuntele tia. Mvutu kana yitomo ya bakila. Meno nzele passage biblique. Jean 14, 12e verset, ti koma. Meno nzele. Tabi nzena yirika mbuka. Ka mu kwiza mu kubonga mu. Nzele, ka wo e ko wukwiza, nkumbu andi mpeve ya nlongo. Miamingi kakwizi longa, ndambu, je dis bien, ndambu yo nsiri longa, meno, mbo kasansumuna. Teti miamingi kakwizi longa. Ha ndambu yo nsiri sansumuna meno. Mbo kasansumuna. Beno luwiri, na lulendi lukwikiri ndambu ndombese, ntangu ni wifwana ka lubaba lako. Mbo lukokama, mbo lusasa ndambu. Ka bo balembolo wa ndambu yi nsiri meno. Tiari ti bana. Nyana kata ti l'Esprit Saint de vérité kwiza. Bwabu nta loka ta mona ti chrétien tieka mamba ka laka bungu ti christianisme mbo kena sola ba yandi teti bo ba admis, yika ni baba, bele sa continuer. Ku collège lubele. Bo babaka BEPC, ni baba kwenda ku lycée. Nge tala ku bakila ku BEPC, mu kwenda ku lycée. Siki? Mpia. Bungu étude ku lycée, sikwe sila continuer. Nate nge ku bakila BEPC, ku lycée ku sa eza. Mikanda mia nge ni wo mi sukina. Mi sukina. Bungu BEPC ku bakila kuna yondoka. Bungu continuité. Yandi bu kizi bonga tala titini tia collège. Turi si te mu troisième. Manisi. Wo ta bonga titini tia collège. Bu katuri sa nia, wo bonga tia université, ti mpusa kwe, pusa. Nge tala zolo manisa mikanda. Cycle primaire manisa yo, cycle collégial manisa yo, cycle secondaire, secondaire manisa, ti universitaire manisa yo. Bu kazaba ti meno manisi mikanda tala mia manisa. Mais tant que kusila ba ku mpamba ya mu, soso wa nkono kwawu. Mu mpeve mpe ni bo tuya batata na bamama. Mbandu na mbandu bitini biandi sobaka, sobaka bi. Nge na be mu lwawu na tisisa adapter. Ndunzi tatamanaka te ku mansuka, bungu ndunzi kasukaka. Nitu kwa sukaka. Bo bu ta bâ ku primaire, bu ta sisa kupe. Titini tio ti sukiri. Ku collège wele lwata pantalon. Enseignement mpe yi sauvé. Me ta landa, mu mpeve mpe ni bo tubaka. Soba bi kwe soba, beno banza ni bo kwa biyilamanaka. Ka mpamba ko balongesa mayela mo kwa bantu ha ntoto ngatu bizaba ka biki bitini. Solo bisoba. Ah, yandi kavutu kota ku buni sala keka sala. Manisi mikanda, wele bâ travailleur kansi kuma. Wuka employé kansi kuma kuni service na wuka sala. Kuna service baka mbeta nti bakaka ba matu kwa ba planta. Bakaka banene, banene kwa bakaka ba mfumu bena. Ku société mosi, hiérarchie mbe babungi ba. Tala ti wa nkono kwa longokela, wa nkono mpe sarila. Tala ti kakala kwa longokela, kakala mpe baku tula, wele bâ directeur, wele bâ ministre, wele bâ kansi kansi, bungu tomo tanga kwa tomo longo. Wa kulonga ndambu, we bâ planta. Me ta landa, mu luzabu luzabu, tukwe nanga manenge, tukwe zanga manenge. Mu bakula bakula. Nsangu ta ma kututêla ta zabeno. Tata Mampungu la kisalu kene. Nga bu tomo tala kuna muntu leno vutu dila mpanandi, mvutu ko. Bu tomo tala. Bakisa kani ni kuzuku, bakisa. Ndambu ta kumanga kuyikiri. Teke na tima, kuyikila tima. Kuyikila tima. Nga ti kubaka na tima ko naka bakuzuku anaka, enda mwene tiari mu luzingu lwa. Me ta landa. Me bu ni bama ni kondo 100 francs mu poche. Bama ni bama. Bu nge wena 100 francs ntangu zakaka mbo kufukamana. Nungu tima ti nani nge tili mulo. Na, me mpe kana nzeka ganga. Kana ba ganga me mpe mu tini kufukamana. Tuta wisana. Ni pusa tukwe, pusa. Munda muntu, tabi azala. Bakula kimpeve kiaku. Bakula bumpungu, eh? Ngeta. Tata Mampungu mu bakula mbuna kuzabiri. Nge. Mboko ta dinga mbakula mpe bulu ba mu kintwari. Zo ni ngolo za kimpeve. Eka wona mansukina mama ta sansu na ndambu nga tata kutiri. Bazo biki tiri kana. Batata na mama, bolimbisa biso. Awa mfumu abakisi lisusu ke tata Mokeli, ye ayebi na ye mangomba te. Apesi biso lisese lokola tata na kati ya ndako. Tata na kati ya ndako aza na bana, azomona kaka bana bakolokota manzanza, bakomosakana, bamosusu bazolamba, ye akipa na ye te, azotala kaka bango. Mais ntango moko akoyeba ti non, oyo ngonga ekoki ya kolia, akoloba na bana, bosokola maboko, bolia. Oyo ngonga ekoki mpo na kotanga, bomilengele mpo na kotanga. Oyo ngonga ekoki mpo na kosokola, bomilengele mpo na kosokola. Mpo te ti soki bana basali mabe, akoloba ti, kosakana bino wana, nalingi yango te. Ndenge wana te. Tata Mokeli mpe azali ndenge wana. Ayebi nde mangomba te. Mais ayebi ti ye akela bana, atia na mabele. Biso nde bato, moto tobongisa ndenge na biso mpo ya kobondela. Basusu babondela boye, basusu babondela boye, basusu babondela boye. Tata Mokeli, ye kuna, azotala kaka biso. Bana bazobondela, bazosala bolamu. D'accord. Mais soki amoni ti bokomi kotengama, bokomi kosala mabe, yango wana alobi te, ndenge wana te. Yango wana, na ntango mosusu, tokutanaka na mwa makambo ya po tomilengele, totikela mabe, tozonga na bosolo. Lisese mpe mosusu apesi biso ya lokola mwana oyo akende kelasi. Molimo eyali na dimension na yango. Soki wana école primaire, osilisi cycle primaire, osilisi, okoti na collège. Soki osilisi cycle collège, oke na lycée. Soki osilisi cycle ya lycée, oke na université. Soki mpe ete kotanga mpe osuka mpe na université mpe, osuki na université. Mais yo, osuki kaka na cycle ya primaire, olingi okende na lycée to na université. Wana esalamaka te. Molimo mpe ezali ndenge wana. Mpo na kotosa na molimo, eya na hiérarchie. Yango wana, il faut tomilengeleke ntango nyonso, tozalaka na boyokani na molimo na biso. Toyanona Mokeli. Eloko nini atia ekati kati na biso? Mission nini toyela na mabele? Mpo te ye Mokeli apesa biso moto, apesa moto na moto na mission na ye. Mais ye atelaka nde biso. Na âge oyo, mission apesa yo, osalaka nini? Soki osi okokisi mission wana, to nani obandi yango te, ye akotalaka. Akopousser mwa makambo ya mike mike, mpo te yo oluka nzela, mikakatano oyo ezozwa ngai, ezowuta wapi? Mpo nasala ndenge nini? Soki oke epai ya bato oyo baya liboso na yo, ntango mosusu ozokende mpe makambo ya maladi to ya bakokoso, bokokoma kuna, bakoloba na yo ti non, likambo oyo ezali nde mission oyo Nzambe apesa yo, yo nani osali yango te. Il faut oyeba liboso kosala yango, mpo koyo ozala libéré na makambo nyonso wana. Yango nde na mokuse, asante. Yango nde na mokuse asosoli biso toyeba moto ozoya kosala nini na mabele awa. Toyeba moto na moto aza na molimo. Mais molimo oyo Tata Mokeli oyo atia na kati na yo, osalelaka yango ndenge nini? Yo moko nde omilengele. Mpo te bantango toyakaka awa, yo moko liboso. Soki yo wana boyokani na Mokeli na yo, na molimo oyo ya na kati na yo, soki tosangani elongo, ezali kaka mpo te tomibakisa. Mpo ntango tokokende, tosalela oyo Mokeli na biso atindela biso awa ose. Mpo te soki ya nde kaka molimo, moto asukaka. Moto, ya kaka molimo, moto esukaka te. Moto asukaka na ye. Soki osali étude na yo, soki osuki na niveau ya BEPC, okoclasser mpe na niveau ya BEPC. Soki osuki na niveau ya bac, okoclasser mpe na niveau ya bac. Soki osali ba étude mpe ya milayi, soki ye sikoyo na ba étude asali, faut topesa ye mosala, akosala mosala boye. Ata okende na compagnie wana, par rapport na niveau oyo ya na yo, ni niveau wana mpe bakoclasser yo. Na molimo mpe ezali mpe ndenge wana. Biso nyonso toyakaka awa mpo na koyekola. Lokola tozoyekola, tozomata, tozomata, tozomata. Ntango mpe tokosala mpe oyo Mokeli na biso atindaki biso. Mais moto na moto, biso nyonso tokosala mosala moko te. Moto na moto asalaka mosala na ndenge molimo na ye ezali. Na mokuse, ni wana Mfumu asosoli biso pour que biso toyeba. Banlongo tukwamane. Mama wena zuku. Je veux juste revenir sur ce qu'avait dit, bon, je retourne au primaire, hein, par rapport à Papa Malonga, qui a dit que mbuta muntu ka buta ko, mbuta muntu ka, bon, mama ya lebo buta ntia ko mbuta. Ka buta ko. Mama ka buta ko, tata batele. Mbuta muntu lembolo buta. Ka buna bata mbuta muntu, mais mama lembolo buta ngana ntintu kumvwa ngana. Ka be bunda bata lombe. Donc, mpe mama ya mpamba kwa. Mama ya mpamba kwa ba. Ah, bembe, nsamu mi mpasi. Ukaba mbuta, taki, taki, ni ko kwani bele. Mama weko na ngudi weko. Yaka na tata weko. Mbuta muntu, mbuta mama muntu. Mama ngudi. Mama muntu. Mama, mama. Wo butiri weka ngudi. Bungu mama, dénominateur commun ya babansoni, mama. Buta no buta. Ka ngudi, ko na wa ba ngudi ko kubutira. Matondo. Kabu dia nkunga, tunene kuba me koko. Tutondele. Nani mama Nsayi. Na kwani musi Ndamba. Wana tuma mutekolo Mbembe, mutekolo Malonga. Sazula ndinga ni mu mila ku tata Malonga, wakabele mu mbazi, batele ku toko kele mu mbazi. Be tiangu mbe ku tia ntima diayi, nzonzela ku baba tiela. Kanga ngolo we. Wa sens figuré, wa sens propre. Tulendi kela mu. Mu katolele, wulendi bâ malongi, mo kusa malongi, ma ko we batu wakaka, mabote, mo tukele wo ku mungo. Bon. Mungo kaka ni wo tusakaka mu madia. Est-ce que ni mungo wa madia tukelo, wo ti wa malongi? Donc, nsosolo yo yi tata, mama tata, mama tata. Ngeta, nkunga mosi batanga. Ekopa diaku kwe wasere dio, lumbu ti kwiza mama kwe osa. Ekopa diaku kwe wasere dio, lumbu ti kwiza mama kwe osa. Nkasukulu. Bavutulu take bu. Yantika muntu ni muntu ako dibuna mwele ku dikongo. Timpeve tinsuni. Nzonzi wubele ko ba mansuki na mbuta muntu zonzele. Samu kadibisi. Tia batêti mwala ngumba basiri tikongo. Ambongi twe. Balongo tukubamana. Ngeta. Mwa munengo ni fwe tuko landi beto wa konso. Wo wusunge wo bisunge. Nzengele, nzengele, kabuti ko, ka tiobuti. Nzengele, nzengele, kabuti ko, ka tiobuti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Zengele, zengele. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Zengele, zengele. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Mfumu Beto watulombela, bafwa batombokele. Na Mfumu Beto watulombela, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Beno mama Mpunga ni Bingula, bafwa batombokele. Beno ya Kimpa Vita Bingula, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Zengele, zengele, kabuti ko, ka tiobuti. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Bambuta basisiri Kongo, bafwa batombokele. Yeke fulu. Tata tusila lemvo. O Mpungu Tata lemvoka. O Mpungu Tata lemvoka. O Mpungu Tata lemvoka. Tusila lemvo mu masumu meto. O Mpungu. Banlongo, tukubamane. Kiese ka kiese ko. Ah, yi orchestre ta koko mbele kwa ka vraiment. Ah, yeka ka sama ko. Kani ku ndozi nsa ta tula kwa na tuni tula. Kati kwa ka tula ku ndozi moko tisunu ba nungisa. Eka ta sila ni makunku mu nzulu na tata. Ah, morceau, eh? Oh. Tene bu samise. Ka mpandwa kwe. Musamu na musamu waya kwe. Buna batatangila kuna muntu waduka ku école de musique. Na baba saka encadré, na baba saka encadré, kani muntu kandongo ka wuma. Ka débrouiller Kongo kwa. Ni pusa mpata kwe, pusi. Eka wa batele, mwana kalambila timenga, lumu tia kalamba, ha? Eka. Nuni mpe watunga zanza, mu fioti, fioti. Tukono diati. Kani lumbu ku ndozi mbo tubaka muntu tuturisana tu. Delakana mutula, eh? Eh. Mukunga batanga. Eh? Ni apa kadukila. Ndozi kwa yibele, kansongura mu musamu. Eka tala mukono nga wuyamini ka batana ti, mukaka la basi. Longo nene no pusi kwe. Ka mpasi bunsunga lo sariri, eh? Tutondele. Eh, nene kele mtsinu kumira mina, eh? Ngeta. Zo ni mpandu zazansoni kumira mina. Batondele. Eka batata na bamama, mbuka tubele. Bonso butele ko, mu pusa tuta kwe pusi. Bitini tweka landa. Mu lomba luwawanu na bayeto. Bonso bu tuteleke, ambuka timpe tia kingunza, ambuka bula mananga ngunza mbongi biabiansoni. Nsangu zidukirira, na zita kwe baki, na ze kosi tulembolo zaba. Zitariri ntoto nti wa mu kaka. Zitariri kindombi kieto, mama ndombi. Zitariri lusansu lweto tuka Ne Mwanda Kongo, sindika Kongo Ne Mwanda velela. E mitariri Kongo dio diela telamana Mfumu Kimbangu, Mfumu Matsoua, bo babansoni. Mbuka katona Kongo dia Mpangala dia ngunga. Tata katula mia mibote, eh? Busa busa basuka magambo, maziba ma mpumbu ti kasungama. Mbi na mbote bakabanaka mankululu mansoni. Mbi diatuka kombo kavaika mbote temuka. Buna, musi bu tusaka tuwila, eh? Musi bu tusaka tuwila. Eh, ku mbundulu musi bu konko na wena. Mama Zunza. Ngeta, tinene kuba mema. Kenge kesa. Kesa kenge. Kesa. Kesa lulendo. Kesa. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Kesa lulendo. Mpanzu. Ingeta, i beto tavutukidi mu sala salu kia mfumu. Mu nwanina nkanda ndombi, mu samuna kimpwanza kia Katiopa, e mu zangula kikulu kieto. Ingeta, i beto tavutukidi mu sala salu kia mfumu. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ah, ngeye nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ah, nge beni watambula salu kiani e yaya, mu ntima ku songa luzolo lwaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ah, ngeye nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Oh, telama wakakola mbanza yami e yaya, ena kwa mu bongana mu masumu e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Oh, ngeye nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Oh, ntema ko watambula kiando kiami e yaya, vilula nzila wasiamisa mpeve yaku e yaya, ngeye kesa. Mambu ma nsilulu e yaya, kwe babo batinzila mvita zawu e yaya. Ah, ngeye nkenge. Mambu ma nsilulu e yaya, Kwe babo batindila mvita za we yaya. O luse lwaku lwatwadisa nkangu wani e yaya. Zonga na munongisa nkanu miani e yaya. Ngeye kesa. Mamu matilule yaya. Kwe babo batindila mvita za we yaya. O ngeye nkenge. Mamu matilule yaya. Kwe babo batindila mvita za we yaya. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Kongo dia beto ka diena mbote ko. E Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonga. Ah, e Kongo. Ah, e mpila mpasi ze bamwene. Ah, e mpila menga matamokene. Oh, e Kongo. Ah, e Kongo. Kongo dia beto ka diena mbote ko. Ntangu na ngonga. Ah, e mpila mpasi ze bamwene. Mpasi ze bamwene, tata watambula. Oh, e mpila menga makempela. Menga makempela, tata watambula. Bu tozengede moko mayela mawede. Bu tasala moko miangana omena. Ah, bu tozengede moko mayela mawede. Bu tasala moko miangana omena. A ngeye, nge mwana Mampungu na mio. Muna lumbu kena, kia mazo kena ngeye. Bwana. E bantu babonso bawede beba e. E bantu babonso bawede beba e. A ngeye, nge mwana Mampungu na ne okobwana. Na kia mazo kena ngeye. Oh, na ne bwana muna lumbu kena, kia mazo kena. E drapeau ya mpembe yasisa bankaka e. Oh, e drapeau ya mpembe yasisa bankaka e. Bisembe bia mpeve tulombele. Bisembe bia mpeve tulombele. Bonsono mpeve tulombele. Oh, mazolo. Ah, ntoto mipasomoka, bisembe, bisembe biakolomoka. Oh, mazulu e. Ah, bisembe, bisembe biakolomoka. E bia yana ku, bonsono mpeve tulombele. Oh, biabio biatola ntantu. ntoto moko. Konzeno mpeve tulombele. Simbi bia mpeve luvuza biabio, biabio bia Oh, mazolo. Mazulu matuma. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kulumuka. E bia yala ko, konzeno nlangu tulombele. Simbi bia nlangu lunata biabio, biabio bia tola ntantu mu Kongo na, konzeno nlangu tulombele. Simbi bia nlangu lunata biabio, biabio bia tola ntantu mu Kongo na, konzeno nlangu tulombele. Oh, biabio bia tola ntantu mu Kongo na, oh, mazolo e. Ntoto mipasumuka, oh, bia kolomoka, e bia yala, oh, mazolo. Ntoto mipasumuka, bisimbi, bisimbi bia kolomoka. Konzeno mbawu tulombele. Konzeno mbawu tulombele. Oh, mazolo. Ah, e bia yala ko, oh, mazulu e. Oh, mazolo. Bisimbi bia mbawu tulombele. Bisimbi bia mbawu tulombele. Konzeno ntoto tulombele. Konzeno ntoto tulombele. Oh, mazulu e. Oh, mazolo. Konzeno ntoto tulombele. Oh, mazulu. Ingeta. Bu tweti tatamana lomba nzila ya wula mu kukisa miamiansoni Mfumu. Mu lulendo na mpeve, nlangu, mbawu. Buna mu yonzeka mu luwawanu lwalo, mbangi za ntoto, mbangi za mazulu. Ntwalusulu yeto 14. Mu singasa baboni bu tukembi. 14. Vilokolo, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Diaka. Vilokolo, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Tatamana. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Diaka. Mvilukulu, luzolo lwa bantu, hata bantu, makedika, mpemba, bulemvo bwa ntima, tumamana, luzabu, ngangu, mfunka. Mpeve 14. Katutekela nzi, katulandila nzi, ka webe buterede. Ingeta mu bilwazi bia 14, mu bimbangi bia 14, zimbangi za 14. Etuka mu nzengula zo, balombele tumamana, mu musibu wa lufungulu kwa bawu. Wo ni mantema mu kanda mvula. Weti tatamana, e bituka ni bikoti biawu, ngati nzitusu ya ba bunsungu wa ba mweme soma bunsungu ku bene tukwa lombo na nitu. Wuteleka babo, tulombele ya yimbongi Mfumu Zimba, na banlongo baku babuntunu, tusiri mfoko kango na mvulu mvulu sieto. Ngeta. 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 E nkasukulu. Ngeta. Tuti tatamana muna dia kudila. Bakulu beto mwa mu nza bawu balomba sambu kwa ngeye. Tata wa bawela. Bakulu beto mwa mu nza bawu balomba sambu kwa ngeye. Woto wela beto mfumu. Woto wela kweto mpe. Banunga ku mpemba mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa ngeye. Banunga ku mpemba mwa mu nza, bawu balomba sambu kwa ngeye. Woto wela beto mfumu, Mampungu beto. Woto wela bwabu mpe. Woto wela bwabu mpe. Mfumu Kimbangu mwa mu nza, yandi walomba sambu kwa ngeye. Mfumu Kimbangu mwa mu nza, yandi walomba sambu kwa ngeye. Woto wela beto mfumu. Woto wela bwabu mpe. Woto wela beto mpe. O Debondo twenzeno. Babonso twenzeno. Oh, etiene diembo tata beto tweka tambula. Oh, e bobo Mpungu tata beto tweka tambula. Babonso twenzeno. Debondo twenzeno. No, e ma lulendo tata beto tweka tambula. E ma bumpungu tata beto tweka tambula. Babonso twenzeno. Debondo twenzeno. E ma bumpungu tata beto tweka tambula. E ma lulendo tata beto tweka tambula. Makesa twenzeno. Debondo twenzeno. Mu lulendo tata beto tweka tambula. Oh, elo lulendo tata beto tweka tambula. Oh, e ma bumpongo tata beto tweka tambula. Tata, lungisa fwanisa mu mpeve. Muna nzila ya kutulomba. Muna bumpungu bwa, muna bulongo bwa kwasi. Bamama twenzeno. Bankenge twenzeno. Omo tobeka luwowo se twatambula lulendo. To ambo tobeka luwowo se twatambula lulendo. To a lulendo, a lulendo lwa beba bieto. Oh, a lulendo, a lulendo lwa bakulu beto. To ambo tobeka bondia fo se twatambula lulendo. To ambo tobeka bondia fo se twatambula. Tata, mu ndunzi, kilunzi, bwana bange, bwana tu tusiri kufwanikisa, mu zola kwaku mu lemvo nge mvumbulise ngeta. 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 Nkasukulu. Tukunziri. Tabongeno mboka mu zakala batata. Ngeta. Eka bitini, tuta kwe tatamana mu kwe lanzi, na mu kwe sungamani. Wawu bu, mbo tulomba, mpeve ya bumpungu. Nsalisi za ngolo tulombele. Yikuli za ngolo tulombele. Binwani bia mvita za ngolo tulombele. Babula mananga, bezi baniakisa mayela. Bebe bakangama, basutuka. Bakondolo bweso, batambula bweso. Bu tuna yoka mu mbazi, muna muntu muntu katambula mpe kwandi. Muna muntu muntu katambula lusakumunu. Muna muntu muntu kayambululu. Ka tuzimbakana ko mpe balendi bitini bia kuna Ngampoko mu lusambulu ntwarisi kumira mina kaba nawu. Bumpungu bwasingana mu muma masume kuna busa busa basoka magambu mazibama. Ngolo za mona tulombele. Mu bubu tuyonzamene ya kwe bazolo mu zieta ku nsi za nzenza, tata katekela mantwala. Kwe bazololo babaka bisalu, tata katekela mantwala. Kwe bazololo bakwela babuta, kansa wa munkari, mutukolo, ngenga mayela tata katekela mantwala. Kwe beneti batambula mikayulu mia mpeve, baluma bakulaka mu sarila, tata katekela mantwala. Mpungu bazibuka na batemuka, ha kati dia mavanga moko mandi kwa bisielo biandi. Ni diawu dio tweti lomba tata wutuhana mpe na yo. Wutuhana mpe na yo. Babinamane mu mona bamona kwawu. Babinamane mu wa bawa kwawu. Makwela ma mpimpa, ndilu za mpimpa, mionso mionsono, mia tibutungwa, mia mu tata, mia mu mama, mia mu makanda, mia mu nzeyi, nkatu, nkatu, mu bifulu bieto. Mu haha twenina, timbangi tulombele. Babingi bawumukini ndunzi, babingi bwele mafula ka mafula, bungu tata basila bulembo. Ntiangu bizi konko ta bizi yabula, ha mbongi ya mfumu eyo, bia tulila, balembolo tula, kintwari tulombele, bunpungu bwabâ, bunsungu bwabâ, buntinsa bwabâ. Kengo dia lusalusu tulombele nzila kwa Mpungu tata Sire. Kengo dia lusalusu tulombele nzila kwa Mpungu tata Sire. Kengo dia lusalusu tulombele nzila kwa Mpungu tata Sire. Lwiza lwanakisa babo, lwiza lwakangula babo. Tieleka bampeve ya basonga mavanga, basonga lulendo. Ni dina tuna talomba kwa nge Mpungu Sire. Mbazi za mu mpepe zisarisanga, zinwanaka mvita zitana zitabilaka. Mbazi za mu nlangu zisarisaka, zinwana mvita zitananaka. Mbazi za mu mbawu zinwana zisarisaka zitabilanga. Mbazi za mu ntoto, mu ntoto miongo mabenga masangi masese matari. Tuka kuna Mpemba. Muna baba batambula mpasi tunu mfuyo bazenga muzenga. Baba yoka muyoka. Baba zika ba sala moko bia wonga. Mfwilu za ntitukulu. Baka bakondolo zimpiema. Kansa kaka mu lulendo lwaku na muna nzila diaku. Busa busa basoka makama zibama. Mpumpu ti kasungama, ni sungama kwa mpumpu ti kutusi kwa nkuta tuzila tuyawula kwa ngeye. Wutuzibula mia muna mazulu Tata, wutuzibula mia muna ntoto, wutuzibula mia bikonko bia nsi bia biya, muna diela diaku nsaku bantu nzinga, yosikili yo mu masoma yaya. E tuka mu ndunzi kilunde enitu, ni beto bantu vava, ni beto tulombele luvela lu, beto tulombele luvela lu.